Μα δεν μπορώ, δεν γίνεται. Έχετε δυνατά ρε τη μουσική, μόνο εγώ είμαι. Μόνος μου θα το ζω αυτό. Παρακαμώ τα κινητά σου και τα ρολόγια σου γαμώ. Disconnect for the phone. Να! Στα αρχίδια μου. Disconnecting. Λοιπόν, καλησπέρα σας. Χρόνια σας πολλά, Χριστός Ανέστη. Καλά είστε? Έλα εδώ εσύ. Εδώ είπα. Τι κάνετε? Ναι, είμαι χάλια. Κάτσε λίγο πίσω. Τι θα κάνουμε σήμερα? Πώς είστε? Εντάξει, καλά κι εγώ. Είμαι χάλια. Oh yes, I am χάλια. I'm shit. Αλλά τι παίζω εδώ κάθε φορά? Πείτε μου λίγο. Τι παίζω εδώ κάθε φορά? Πανιάσεις. Που ήταν όλα. Ευχαριστούμε πάρα πολύ, φιλαράκι, και ευχαριστώ και όλα τα παιδιά που δεν πρόλαβα να διαβάσω. Λοιπόν, έλα, σοβαρευτούμε λίγο τέλος πάντων σε αυτό. Το ρολόι μου συνεχίζει και βαράει ότι έγινε disconnected. Τώρα. Αν άλλη μία φορά αυτό το ρολόι βαρέσει, σας το ορκίζομαι, βαρέσει χωρίς λόγο, χωρίς να έχει κάποιο notification, απλά δονήσει χωρίς κάποιο notification, σας το ορκίζομαι, θα το βγάλω, θα το πετάξω και δεν θα ξαναφορέσω αυτό το ρολόι. Πώς είστε, πώς περάσατε, φάγατε? Σχαράκι, πάλι τρώω, σε βλέπω. Πάλι βλέπω. Έχεις μπουκώσει εκεί τα γαριδάκια και τα πατατάκια, δεν ξέρω τι είναι εκεί. Σε είδα. Να το. Αυτή μπουκιά ξέρεις. Πανάγας 14, ευχαριστώ. Αυτή μπουκιά. Δώνησε το ρολόι μου. Σκρατήσου. Δώσε μου δύναμη, Θεέ. Να μην το σκίσω τώρα μπροστά στον κόσμο και το κάνω ρεζίλ για κολορόλογο. Δεν το κάνω. Θα κρατηθώ άλλη μία. Θα ρω ότι κάτι άλλο φταίει. Galaxy Manager disconnected for your phone. Γιατί γαμώ τη μάνα σου? Connecting to your watch. Τώρα έγινες connected, γαμώ το σπιτάκι σου, βρωμιόλικο ρολόι. Τι λέγαμε, ναι? Σε είδα που τρως πάλι. Μοσχαράκι, σε είδα. Τι θα κάνουμε σήμερα? Ποια είναι η φάση σας? Πώς περάσατε? Ρόγα, δεν έχω παιδιά. Κοιτάξτε, εξαφανίστηκε η ρόγα. Εδώ είναι η ρόγα ακόμη μια φορά που σας φάνηκε. Γιάννης Τσολερίδης, γεια σου Γιαννάρα μου, καλώς ήρθες ψυχούλα μου γλυκιά. Λοιπόν, εμείς εντάξει, καλά περάσαμε το Πάσχα. Φάγαμε, ήπιαμε, κάναμε καλαμπούρικι με τον οδηγό. Αχ παιδιά, πάλι έγραψε. Α, όχι, αυτό ήταν άλλο. Αυτό ήταν μήνυμα του Μανώλη. Γαμώ τον μπελά σου Μανώλη. Νόμιζα έτοιμο ήταν. Σταμάτα ρε τριχωτό αρκουδάκι. Λοιπόν, όχι παιδιά, ακούστε να δείτε. Θα θέλω να σας μιλήσω λίγα για τον Batman. Να μην μας ακούει. Κοιτάξτε λίγο πως μας βλέπει ο Batman. Κοιτάξτε τον εδώ. Τον είδατε? Θέλω να σας πω για τον Batman δύο λόγια. Ο Batman δεν είναι καλά. Κοντήριον. Δεν είναι καλά ο Batman. Έχει πολλά θέματα τελευταία και
προσπαθώ να του φέρομαι όσο δυνατόν καλύτερα, γιατί την τελευταία φορά, λέει, η συμπεριφορά μου τον συγκλώνησε και τον έριξε ψυχολογικά. Σιδηρόπουλος. Οπότε είπα ρε παιδί μου να δώσω μια ακόμη ευκαιρία στη σχέση μας και να προσπαθήσω να είμαι καλός μαζί του. Οπότε το παίζω λίγο αλλιώς αυτή τη φορά. Δεν του δίνω σημασία, δεν αναφέρομαι σε αυτόν και τέτοια, ας πούμε. Ναι. Μια μέρα μπαίνω μέσα, τον βλέπω, δεν είχε ανάψει καν. Φωνάζαμε, κάναμε εκεί πράσινος. Ούτε πήγαινε προς το μπλε, ούτε... Ήταν λίγο κάπως, ρε παιδί μου, για Pac-Man. Αλλά... Δεν ξέρω πού θα φτάσει αυτό με τον Pac-Man. Δεν ξέρω αν θα πετύχει αυτό που κάνω. Αλλά λέω να μην του μιλήσω σήμερα. Να μείνουμε έτσι, οι δυο μας, σαν ξένοι. Στο ίδιο δωμάτιο, στο ίδιο μέρος, αλλά σαν ξένοι. Να μην μιλάει ο ένας τον άλλον τίποτα. Να είμαστε έτσι οι δύο ξένοι. Αν ωστόσο τον δείτε να αντιδράει, γράψτε το στο chat. Και θα προσπαθήσω εγώ με τον τρόπο μου να μπω λίγο στο κλίμα. Βετεράνε. Εντάξει. Άντε φύγετε λίγο τώρα. Άντε πουλάκια μου γλυκά. Έτσι που λέτε, παιδιά. Έτσι είναι ο Pac-Man. Δεν ξέρω τι έχει, να τον πάω σε γιατρό. Τι να τον κάνω μασάζ, τι να τον κάνω, δεν ξέρω. Του πήρα δώρα, του πήρα καινούριο USB Type 2, καλώδιο. Να μην κουνιέται και χάνει επαφή. Το κόλλησα πίσω με... Να νιώθει ασφάλεια ότι δεν θα του φύγει το καλώδιο, το ρεύμα. Το διακοπτάκι το πήγα στο off και ξανά στο on για να αναζωογονηθεί. Τίποτα, ρε. Τίποτα. Το ίδιο. Δεν ξέρω. Χέζεται, ζορίζεται, δεν ξέρω τι είναι φάση του, ας πούμε. Πολύ στεναχωριέμαι με τον Pac-Man, ας πούμε. Γεια σου, ορφανέ, γεια σου, φίλε μου. Λοιπόν, έτσι για να ξυπνάτε. Αντέδρασε. Αντέδρασε. Μα το πάει ακόμα. Χαμώ το σπίτι σου, Pac-Man. Όχι, αυτό είναι το καλό, το νερό. Τι λέγαμε? Λοιπόν... Λοιπόν, Lunatic 007. Σας είπα, σήμερα δεν είμαι καλά. Τι θα παίξουμε σήμερα? Ναι, παιδιά, αρχίζω και τα χάνω. Δεν είναι. Είναι επίσημο, είναι official. It's official, motherfuckers. Μάρκος. Γεια σου, Μάρκε. Καλώς ήρθες. Όρμα του. Όχι, παιδιά, δεν θα κάνω τέτοια, γιατί την τελευταία φορά είχαμε ιστορίες με τον Pac-Man. Αφήστε το. Τον θέλουμε. Κοιτάξτε τι θα γίνει. Σήμερα είναι ένα κλασικό solo. Κλασικά, μόνοι μας εδώ. Δεν θα σε μάθω ποτέ. Έχουμε 11.000. Δεν αντέχετε χωρίς εμένα. Δεν αντέχεις χωρίς εμένα. Δεν μπορείς χωρίς εμένα. Όλοριν σε 34 μήνες στο αλάνι μου. Τι έλεγα? Σήμερα ένα παραδοσιακό σόλο. Λίγοι, καλοί, ήρεμοι, ήσυχα. Τι θα παίξω σήμερα? Θα παίξω ένα παιχνίδι το οποίο λέγεται Draugen. Draugen. Δείτε το πως γράφεται.
Draugen. Draugen. Τι είναι αυτό το παιχνίδι, αγαπητοί φίλοι και φίλες? Είναι ένα παιχνίδι μυστηρίου που είναι όλα ύποπτα. Έχει να κάνει με εξαφάνιση της αδερφής της πρωταγωνίστριας, της συμπρωταγωνίστριας, κάτι τέτοιο, κάτι τέτοιο. Εντάξει. Το οποίο είναι ένα παιχνίδι που διαρκεί Little Honey Buddha, ευχαριστώ πάρα πολύ. Το οποίο είναι ένα παιχνίδι που διαρκεί 1,5 με 2 ώρες. Εγώ θα το κάνω 3 με 5. Καλά θα πάει και αυτό, καλά θα πάει. Σάκη, είσαι ύποπτος. Σε αυτό το παιχνίδι απόψε είμαστε όλοι ύποπτοι. Και παίζει το σήμα της εκπομπής. Εμμανουήλ Official, γεια σου Εμμανουήλ Official. Έλα ρε Σάκα ρε γκάβλα. Καλά είμαι, καλά είμαι. Ναι. Το έχει ξαναπαίξει. Εννοείται ρε, πάρα πολλές φορές. Εγώ λέω να ξεκινήσουμε, είναι και 5 πλέον. Τι λέτε, το έχουμε? Φάρταρτ Online. Έκανες λάθος, έκανε λάθος μετά από 8 χρόνια. Φάρταρτ Online μου έγραψε. Καλησπέρα μαμά, μας έλειψες. Εγώ ξέρω ότι είσαι online όμως και δεν είσαι online. Εντάξει, αυτό το ξέρουμε, ό,τι και να λες. Εγώ σε ξέρω. Τι θα έλεγα? Άντωνι UH, 56 μήνες. Τι κάνει ρε μαλάκα, τι γίνεται? Τι κάνω ρε μαλάκα, τι κάνει ρε? Βάζω γιατί αν συνεχίσω θα κάνω τέρμα βλακίες ρε και δεν θα πάει. Beef Turkey, γεια σου Beef Turkey. Έχουμε και το Στρατούλη σήμερα εδώ να μας βοηθάει όσο κάθεται στο τέτοιο και κοιμάται με το TikTok στο κινητό. Δεν νομίζω να το χρειαστούμε πάρα πολύ σήμερα, γιατί έτσι κι αλλιώς εγώ σε αυτά τα παιχνίδια είμαι πάρα πολύ καλός ρε φίλοι μου, καλός. Κυπρέος στην κλάση, γεια σου Κυπρέ μου. Αυτό το πάμε εδώ. Εδώ και όταν ακούτε τέτοιο πράγμα ξέρετε ότι είναι solo. Με βρίζει ο Στρατούλης, με λέει ηλίθιο. Να σε καλά Στρατούλη. Emperor, γεια σου Emperor. Κάτσε χαμηλώσω λίγο. Ο Στρατούλης να μας δώσει οδηγίες παρακαλώ πάρα πολύ. Παρακαλώ. Παρακαλώ πάρα πολύ το Στρατούλη να μας δίνει οδηγίες για το πώς είναι η ισορροπία του ήχου. Τι κάνουμε τώρα? Κατερίνα, χρόνια πολλά. Αντώνης. Έχουμε και τις αφιερώσεις εδώ στο Radio UH. Έλεγα ότι το παιχνίδι αυτό είναι ένα παιχνίδι μυστηρίου. Πάρα πολλά άτομα από χθες δηλαδή που το ανακοίνωσα μου έχετε στείλει λέγοντάς μου απορώ πως τόσο καιρό δεν το έχεις παίξει ρε μαλάκα. Έτσι μου έγραφαν. Χαίρομαι, τιμολέον κάτι έλεγε. Και η αλήθεια είναι ότι όντως, γιατί εγώ το είχα αφήσει αυτό το παιχνίδι, το απόλυτο σολοπέχνιδο. Άρα μαλάκες, κάποια στιγμή στη ζωή μου θα σταματήσω να κάνω αυτά τα streams. Κάποια στιγμή. Τι θα λέτε ρε μαλάκα? Πού είναι αυτός? Τι κάνει? Τι ζήσαμε μαζί του? Τι παιχνίδια, τι βιώματα ζήσαμε μαζί του? Απίστευτο. Απίστευτο. Ναι μωρέ, άιντε. Λοιπόν, έλα, χαλαρώστε, ρίξτε διακόπτες, πάρτε κάτι να φάτε, κάτι να πιείτε, χουχουλιαστείτε, αγκαλιαστείτε, δεν ξέρω. Μην προχωρήσετε μετά την αγκαλιά γιατί θα σας χάσω. Πιο μετά προχωρήστε.
μείνετε απλά αγκαλιασμένοι σκέτο. Μην πολύ χαϊδεύεστε τέτοια και σας χάσω από το stream και ακούγομαι στο background και από το κινητό να ακούγομαι εγώ και ή την τηλεόραση και μες στο δωμάτιο. Πάμε! Εγώ είμαι αυτός. Κάτσε να βάλω λίγο τη μουσική, τι ωραίο πράγμα. Θέλω να ακούτε δυνατά. I shan't run or climb things or laugh too loud or call anyone old bean. Aside from you. Θα το πω τώρα. Τι ωραία γραφικά είναι. Όχι ρε γάζε, εντάξει. Πρέπει να είναι όμορφο όμως. What did you call this village? Gravewick? Betty. Edward's known his... Φτωχιά Ιαπωνέζα. Γεια σου κοριτσάρα μου, ευχαριστώ πάρα πολύ. It's an odd language. I don't much care for it. Α, κάτσε. Α, έχω διαλόγους. Perhaps Betty found herself a burly Viking warrior and went native. Horns on her hat. Drinks mead. Everyone knows sure that his sister is here, though it's been months since he last heard from Elizabeth. She's there. Α, είναι η αδερφή μου άρα που έχω χάσει. Γεωργία Ζέμ. Γεια σου Γεωργία μου, ευχαριστώ πάρα πολύ. 51 μήνες λέει το αλάνι μου. She could have gone anywhere. Without writing or telegraphing her editor in New York, she wouldn't do that. Betty's cat's pajamas, the bee's knees, little Miss Perfect. Alice, you're talking about my sister. Fine, I'm sorry. Okay. Elizabeth Sadar, we all Mind love her. Kaiser. Ευχαριστώ πάρα πολύ ψυχούλα μου. Κάτσε λίγο αυτό. Edward. We will find her. Συγγνώμη, εγώ το έκανα, συγγνώμη. See her as soon as we get to shore. She'll shower you with kisses and berate you for coming all this way from Hanover, Massachusetts. Massachusetts. Πάντα μ' άρεσε να πω το Massachusetts. Norway. Nexor. 7 μήνες, γεια σου Nexor, ευχαριστώ πάρα πολύ. Θα φτάσουμε ποτέ σε αυτό. Looks so peaceful and beautiful. Πεθαίνω. So desolate. Like a place built for ghosts. Finally. 3, 7 μαλάκες. 16 μήνες. Γεια σου ρε φιλαράκι. Να δώσω το παιχνίδι, το δίνω. Το δώσα. How about you take over, Alice? You slay me, Teddy. Οδήγα. Was that thunder? Ωχ, έρχεται. Θα γαμηθούμε τώρα. So you say. But I say Κοσμάς Λάρισα. Τόσο απλό, ευχαριστώ Κοσμά. Ευχαριστώ ψυχούλα μου. Στον God of War ήρθαμε. Ναι, εκεί ψηλά είμαστε παιδιά. Τούμπουλου τσουμπού, 87 μήνες. Πρωταθλητής. Probably working. I know it's a foreign concept to you, but that's something normal people do. Τι όμορφο. Τι ωραία γραφικά είναι. The Fretland farm is up the hill somewhere. Up where? Εκεί πάνω. Point. Εκεί. I believe it's that farmhouse, all the way at the top. Chris Kev. Γεια σου Chris. Ευχαριστώ. Let me read the letter from Mrs. Fretland. Κάτσε να διαβάσουμε λίγο το τέτοιο τώρα. Περίμενε. Keep her close. Let her go. Να χάσω και εσένα. Wait. The ground's muddy. It's easy to slip and fall. Walk slowly and watch out for... Don't be a wet blanket. The little mud never hurt anyone. Νίκος από Μέγαρα. Γεια σου Νίκο, ευχαριστώ. Stay close. As long as you keep up with me. Έλα εδώ μαλακισμένο! Μ' άφησε πάλι ρε μαλάκα. Πάμε να διαβάσουμε όλο το γράμμα. Dear Mr. Handler. We would like to extend an invitation to visit our home. Κουστάρω αυτά τα αγγλικά. Σάκι Σκάις, ευχαριστώ. 26 μήνες λέει τα άλλα. No news to share. You'll find our farm on top of the hill. Οπότε εμείς χάσαμε την αδερφή μας. Μέχρι στιγμής αυτό ξέρω. Τα λέμε τον Οκτώβριο. Οκ. 1923. Ανθή 95. Γεια σου Ανθή μου. Καλή. Όμορφη. Έχει πολύ μυστήριο παιδιά. Και έχω μάθει
Τι γλώσσα είναι αυτή, άσπρα. Για γερμανικά μου μοιάζει. On my way. Αυστρία. Righto. Step to it, teddy bear. I'm Lissy! by the farmhouse. Α, έτσι κάνουμε Nicholas Bolden as Edward. Πεθαίνω ρε. Α, τι ωραία, δεν έχει shift. Να, αυτά μου αρέσουνε. Δεν έχει sprint. Πώς σας φάνηκε? Σε μισή ώρα θα είστε όλοι έτσι. Νορβηγικά. Α, ναι, Νορβηγία. Ναι, έχετε δίκιο. Έτσι θα τρέχουν σάλια από εδώ. Χριστίνα AC. Rest. Κάτσε ρε αδερφέ, 2 βήματα κάναμε. Κασκαντέρ ψάχνετε. Κασκαντέρ ψάχνετε. Δεν ψάχνετε ηθοποιό. Έρχομαι μωρέ. Έκανε 5 βήματα και κάνει break. Vegan go. Ο στρατούλης έχει πεθάνει. Μαλάκες. Γράφει ένα παιδί. Τι μουσικές, τι... Μαλάκες έκανε 10 βήματα έτσι. Draugen. Εντάξει. Το παιχνίδι με έχει βάλει ήδη μέσα στο σάπιο του σκηνικό. Όχι σάπιο. Πάλι δεν ξεκουραστεί. Εγώ με το στρατούλιο όταν βγαίνουμε για προπάτημα έτσι κάνουμε. Σταματάμε κάθε 15 μέτρα. Ελένη 97, γεια σου Ελένη. Και φαντάζεσαι κάθομαι 4 ώρες εδώ στο live. Τι έχει το χέρι μου? Αυτό εδώ. Το βίντεο που ανεβάσαμε σήμερα, ποιος δεν το δε? Σε πιάσα. Λάζαρος, γεια σου Λάζαρε. Art director. Πάλι ρε στο είδε, κοιμάμαι πάλι. Lead programmer. Και ψυχαλίζει μαλάκα. Μόκεμπε. Έγραψε ένα παιδί ότι να ανέβω εγώ εκεί πάνω. Εσείς δεν ψάχνετε παίχτη. Εσείς κασκαντέρ ψάχνετε. Κασκαντέρ. PC Game Republic. Ευχαριστώ. Στρατούλη, ξέρω τι χτυπιέσαι τώρα. Έρχομαι βρε, έρχομαι. Μας πάσατε τα αρκίδια, έρχομαι. Μια ανάσα να πάρουμε. Εσύ δεν ψάχνεις, εσύ κασκαντέρ ψάχνεις να μου. Σίμον Πολ. Μπράβο Σίμω. Βάλτε ένα sprint βρε. Το χαμίσατε. Η φτωχιά και η ντίβα. Δεν έχει κανένα παγκάκι εδώ να κάνω κανένα διάλειμμα. Τι είμαστε, κασκαντέρ. SVTube. Κάτσε να πάρω μια ανάσα. Μισό λίγο αδερφάκι μου. Κώστελ CK, 62 μήνες. Τεράστιος είσαι. Τι κάνεις ρε? Τι κάνεις 62 μήνες ρε? Νευρίασα τώρα. Τώρα νευρίασα. Μπανάρετε τον. Όχι ρε. Δεν γίνεται να είσαι 62 μήνες. Μπαν, δεν μας αξίζεις. Written and director Ragnar Chocolate. Παιδιά, έχετε δει ότι το Ragnar εδώ. Καρπίτσα μου γλυκιά. Και πάλι δεν πάω σε αυτήν, ρε. Έχει γαμηθεί να φωνάζει και πάλι δεν πάω.
Ένα παγκάκι δεν έχεις εδώ πέρα να πάρουμε μια ανάσα? What took you so long? I'm not 17. Αυτό τους λέω. Δεν είμαι 17. Γεια σου Αλέξανδρε. Did you see the flag? It's at half mast. Fast pace το κάναμε. Τι έγινε, γιατί? Σήκωσε την πάνω ρε, τι είμαστε, κασκαντέρ? So this is it, huh? Αντών, καλώς ήρθες. But seriously, where is everyone? Ψαρεύουν, ξέρω εγώ. Μέσα είναι. Perhaps everyone's indoors. The rain's picking up. You first, old bean. Τι μου είπε, εμένα είπε ρε χαίρο, εμένα. Που ανέβηκα όλο αυτό εδώ το βουνό. Tick Queens. Tick Twins, κάτι έλεγε. Hello? Anyone there? Mr. Fretland? Mrs. Fretland? This is Edward Charles Harden, the American. We've exchanged letters. Maybe they went on holiday and left the door open. Give it a shake and a rattle. I can't just barge into their home. Με σύστια σημαία, άρα λέει μάλλον κάποιος πέθανε. Εγώ μπαίνω. Και βλέπουμε τώρα τη Mrs. και Mr. να πηδιούνται ρε, και να είμαστε δεν θέλω να δω. Is anyone home? This house is as empty as a bird's nest in December. Στάθη Λαζαρίδης, γεια σου Στάθη. Hey, you want to check out the upstairs? Why? I'm a guest. Why would I start poking around every corner of the house? Πού πήγε αυτή? Άλεξ! Σάκη, μπουκώνουμε μπουγάτσα από το πρωί μαζί με ριτζάκι, κοντόπουλα, αυτά. Αλέξανδρος, δουλειά από καβάλα αυτή τη φορά. Την αγάπη μου και στους δύο σας αγαπώ και το ξέρετε. Α, εδώ είσαι. Ανεβαίνω εγώ. Hello? Hello? Oh, so you get to peek upstairs? Unfair. Κότσος UA's. 45 μήνες λέει. Εδώ είναι, θα τους βρούμε. Oh, this is nice. Charmingly rustic. The Boston Beaumont would pay a pretty penny. Είναι όλα πάρα πολύ ύποπτα σε αυτό το σπίτι. Βρήκα Βρήκα σένα δολοφόνε! Α, δεν This είσαι. is almost like an American home. People are people wherever you go. Thanks, Proust. Οπ, ένα γράμμα. Ύποπτο. Θα σε διαβάσουμε. Dear Mrs. Fretland, I trust this letter finds you and your husband in good health. I wrote to inform them about when I'd be arriving. Τι λέει? Disaster. Do they even have calendars? Maybe they don't know what day it is. Despite appearances, we haven't gone back in time. They have calendars. Ανόβερο. It feels very far away. Are we feeling melancholy? Θεία Τζένι, γεια σου θεία Τζένι. I've never been this far from Hanover. It's about time we got you out of that dreary old house, Teddy Bear. I asked about Elizabeth. And they hadn't seen her? Anna, Mrs. Fretland promised she'd write if she heard anything. Δεν There έγραψε. wouldn't be many female reporters from New York and Western Norway. Why would she come here in the first Εσδούρ, place? 51 μήνες. Γεια σου Always Εσδούρ has her μου. reasons. Oh, the thought of boarding that infernal ocean liner again. I quite enjoyed it. So much room for exploration and mischief. So many opportunities for seasickness and claustrophobia. Don't be a Debbie Downer. I'm sure your tummy will be better behaved on the return voyage. Αυτή γιατί έχει ένα τέτοιο στυλάκι, ας πούμε, φας, πτώχη την μπάρα, ευχαριστούμε. Πώς, α, προς τα πίσω. Look! Family pictures. They must be the, what did you call them? The Fretlands. It's on the tip of my tongue. The Fretlands. Fretlands. Manashu. And John? Johann. Johann. This is honestly not what I'd pictured. They're very presentable. Αυτούς είναι που Not ψάχνουμε. at all like... Καλύτερα να τους βρούμε They're not ποτέ, ρε. farmers. That must be Johann Fretland, master of the house. What makes you think he's the master of anything? Φτωχιά με ψυχή ντίβας. 1923, Teddy old boy. Την αγάπη Women μου, can vote. ευχαριστώ πάρα πολύ. Daughter. I'm guessing their daughter is the master of this house. She's cute as a button. Η κόρη είναι φάντασμα.
She's guaranteed to be more fun than you. Όχι. Johan went and found himself a delectable bride. Alice, please. What can I say? She's a minx. Φτωχιά Ολλανδέζα. Φιλάκια πολλά. Her letter was courteous and professional. Didn't you say she was a city girl? Must have been awfully hard to adjust to life in the sticks. I can relate. Αλλά ποια είναι η Billie Eilish, είναι αυτή τη φάση, ας πούμε. Το στυλάκι της, ας πούμε. Για να μάθουμε και για τον Τζόχαν τι γίνεται. Τι Old Johan's a bit wooden, isn't he? Like someone put a stick up his rear end. Πόσο δίκιο έχει ρε μαλάκα ένα παιδί. Ρε τι κόλλημα έχανε σε αυτές τις φωτογραφίες να μην γελάνε και βγαίνουν όλοι έτσι. Έλα να βγάλουμε μια οικογενειακή φωτογραφία. Ναι, ελάτε, θα την έχουμε να τη θυμόμαστε. Θα πεθάνετε όλοι. Αυτός ο πίνακας, αυτή εδώ η φωτογραφία θα σε στοιχιώνει για όλη την υπόλοιπη ζωή σου. Έβγαλες φωτογραφία. Ωραία, ελάτε, τι τέλεια. Περιμένουμε να βγάλεις τη φωτογραφία, να την κρεμάσουμε στον τοίχο. Είσαι νεκρός. Είμαι το φάντασμα που ακούς. Είμαι ήχη. Loosen up, Johan. I'm sure you two stiffs will get along famously. Ωραία, φύγει, τα μάθαμε. Μουζάξ. Να το. Wait. Οικογενειακή φωτογραφία. Δείτε τους. Are they... Who's... They're all twins. All of them. Δίδυμοι. That's Johan and Anna Fretland. There are two of each, Edward. Two of each. Frederick and Φτωχός Margaret. πιγκουίνος. Twins marrying Ευχαριστώ. twins. Αχα. My mind's reeling. Δίδυμα παντρεύτηκαν δίδυμα. May 26th, 1899. 26 Μαΐου. We'll be celebrating their silver anniversary next year. Τώρα αυτό δεν είναι λαζαζασαρέ. Ύποπτο. Δίδυμα να παντρεύονται δίδυμα. Κι αν μια νύχτα η έτσι ανταλλαχτεί με την έτσι, ο έτσι με τον... Τι γίνεται? Lannisters γίναμε. Άννα Μαρία Μελάρια Sculpture. Θα τα ανακαλύψω όλα. July 1902. Tragic accident befalls the Fretland Brothers Mining Company. Όπα, What happened? τι έγινε, Mine φτωχό λουκουμάκι. collapsed, killing 3 workers, including Arna Fretland, Frederick and Johan's younger brother. Α, Awful. How old είχανε was και ένα μικρό 19χρονο αδερφό. Αυτοί οι δύο. Operations were suspended after the accident. Μάιο. Johan Fretland exits Fretland Brothers Mining Company. Αναστασία, σε brothers θέλω. parted ways? Θέλε την. Johan sold his share to focus on farming. Αχα. That must have Έφυγε ο, been a relationship. ο Γιώχαν από την company, από την εταιρεία. Κάτσε, τον Ιούλιο έγινε το ατύχημα, το Μάιο είχε φύγει. Και Γεια όσα κύριε φίλε. Και Μεντζεντζίδης. Επιτέλους το είπα σωστά το δικό σου. Γεια σου αγόρι μου γλυκό. Το Σεπτέμβριο τι Foreign έγινε? investors out of Frederick Fretland's mining company. Dire Φύγανε. financial consequences for Fretland, who must have had a difficult time after his brother Johan George Fretland Drummer, γεια pulled σου out George. earlier this year. Johan was smart to exit when he did. The timing is curious, like he knew something was about to go awry. Το Μάιο αποσύρεται από την εταιρεία. Τον Ιούλιο πεθαίνει ο μικρός ο αδερφός σε ατύχημα. S-Dur 25, παιδιά, αυτό που εξιχνιάζω τώρα, ειλικρινά σας μιλάω, ειλικρινά θα με κάνει διάσημο. Τον Ιούλιο, το Μάιο, φεύγει από την εταιρεία, την οικογενειακή. Τον Ιούλιο γίνεται το ατύχημα και το Σεπτέμβριο αποχωρούν όλοι οι μέτοχοι και καταραίει η εταιρεία, σαν να ήξερε κάτι αυτός. Κάτι...
Μήπως το έστησες εσύ το έγκλημα του μικρού αδερφού το ατύχημα. Θα σε ανακαλύψω, γαμημένε. Δεν ξέρεις με ποιον έμπλεξες. Με τον αρσενικό Νικολούλη. Ο Βας Μιλωνάς. Νάτος. Ο Νικολούλης. That's a grim sight, old bean. Νικολούλης. Τι old ρε? Γιατί λέει old? Γιατί συνεχίζει και με λέει old? Τα φτωχά αδέρφια. Μαλάκα, ήταν λίγο τρομακτικό αυτό. And soaked to the bone. Let's get you to bed. We'll wait for the Fretlands. It's only courteous. Είχε κι άλλο πράγμα εδώ, για μισό λεπτό λίγο. Α, αυτή είναι η φωτογραφία στα minings. Εσείς οι φτωχοί βρωμάτε. Άγγελε! Βρώμα, φτώχεια. Συγκεντρώσου! Μπίκλα. Εδώ έχουμε να εξηγνιάσουμε έγκλημα. Και εσύ κάνεις τον νέο. Να μας χωρίς λόγο. Έτσι. Να μυρίσουμε τους φτωχούς. Σε θέλω μαζί μου. Τώρα. Ευχαριστώ, Αγγελάκο μου. Σε φιλώ, σε αγαπώ. Σε ευχαριστώ που είσαι εδώ κάθε εβδομάδα. Κάνε τώρα τον αργιλεράκο σου. Σε ξέρω τώρα, έχεις αράξει την πέτσα σου. Τρελός 51-20. Γεια σου, τρελέ μου. Για να δούμε τι λέει αυτή η φωτογραφία. What does it say there? Groovy? Gruben, the mine. Maybe that's where everyone is. Digging for precious jewels Μήπως in να the πάμε εκεί? Stygian abyss. From what I learned of this place during the brief stay in Ålesund, the iron mine shut down 20 years ago. Βαγγέλης Βάς, γεια σου, Βαγγέλη Βάς. The mine was 1897. only in operation until 1902. Λίγα χρόνια Must μόνο. have lost a 5 fortune. χρόνια. An iron mine wouldn't pay itself off in 5 years. Can we go spelunking? Perhaps we'll find trolls in the abyss, and we can steal their ill. Μάνος Πλούς 47, γεια σου, Μάνο μου. There was a cave-in. It'll be unsafe. Oh, boo. Frederick and Johann Fretland, founders of the Fretland Brothers Mining Company. They're the spitting image of each other. Twin brothers and business partners. And they married twin sisters. Adorable. Adorable, but Who's the boy? θα δεις το τέλος. He looks related to the other two. The one who died Κυπρέος in στο the Κολοράντο. accident. Α, είναι ο μικρός ο Younger αδερφός που Fretland πέθανε. Αυτά είναι τα δύο αδέρφια, λοιπόν, και ο μικρός ο μεσαίος είναι ο αδερφός που πέθανε. Μάλιστα. Ανακάλυψα το δολοφόνο. Ποιανού φόνου? Ποιον δολοφόνο? Γιατί? Ποιο ήταν το κίνητρο? Τι συνέβη εκείνη τη νύχτα? Θα το μάθουμε στο επόμενο επεισόδιο. Betty. Να σου Have you γαμίσω. gone screwy again, Teddy? That's not Betty. Her That's... scarf. I'd know it anywhere. It doesn't look like anything to me. It She just bought it in looks like... Bloomingdale's the Christmas Της before αδερφής του, last. θα σε δούμε Maiden. When Παίζει. she came home that year, Παίζει. she showed it off. Dancing around the Μισό sitting λεπτό, room τα until I αρχιδάκια μου. got dizzy watching her. Αχ, I think you're misremembering. She couldn't make it home that year. Again. No, you're wrong. I'm sure she was there. Whatever. It's not like you pay any attention to me when Betty's around. Look, it is her scarf. να το. It even Πώς σου smells like φάνηκε? her perfume. Ότι λέω αλήθεια. Shalimar. But what if that's She's not... here. I'm finally going to find her. That's... Αυτό ήταν η επιβεβαίωση That's ότι η great, αδερφή του Edward, βρίσκεται really. στο νησί. I Είναι wouldn't εδώ. want you to get Θα your την hopes βρούμε. up. I mean, where's everyone gone to? Something's not right, I'm telling you. Δεν είναι καλά, Teddy? Απ' την κούραση το έπαθε. Edward, Σας είπα. what's wrong? Αν δεν βάζετε κάθε 5 μέτρα. Lightheaded, that's all. 5 μέτρα παγκάκια, έτσι είναι. Μέχρι πεθάνει, ανέβηκα ένα βουνό. Το Everest, ανέβηκε το Everest! Κασκαντέρ μου! Μάιερ Wolf, ευχαριστώ πάρα πολύ. Sit down. That's an order from your commander. Yes. Fine. Κάτσε. Just need to catch my breath. Just for a moment. I want you to lie down. Lie down and close your eyes. It's been a strenuous day. What with the rowing and the dragging of the Σάβα suitcases. Σαραμαραναντίδης. Γεια σου, Σάβα. I'll keep an eye 2 out. χρόνια. Χρόνια πολλά. Promise. If they come home, I'll wake you. Now, lie down, close your eyes, breathe deeply. I'm just... Κοιμάμαι στην αγκαλιά σου. Κι εγώ έτσι σας βάζω για ύπνο. Στα σόλα. Έτσι κοιτάζει όλο. Πλέμπα φεύγω. Τι λες βρε μαλάκα? Δες εδώ. Ποιος είναι η πλέμπα?
Εγώ έτσι σας βάζω για ύπνο. Έλα, ξάπλωσε. Elizabeth? Όχι. Is that you? Αλλά αρχίζει και γίνεται ενδιαφέρον το παιχνίδι. Betty? Lissy? Αλεξάνδρα μου, ευχαριστώ κοριτσάρα. Lissy? Πώς κάνει εκείνο το meme. Υπόπτω. Γαμώ τη μάνα σου, χέστηκα. Παντελής 6644. Τι λες ρε μαλάκα? Δηλαδή δεν είναι horror το game. Δεν ξέρω γιατί τα έχει αυτά. Lissy, there's someone outside. It might be Betty. Lissy. Are you here, Lissy? Με γράφει στο μπούτσο της ρε. Τώρα μου έδωσε και sprint. Are you in here, Lissy? Στάρω! Τι έχει χτίσει εδώ? Hello? Betty? Lissy? Πέρασε γελάδα και έχεσαι. I'm not alone. Άτσις! Χαλτσαδάτσι! Είναι μαζί μας! Νομίζω ότι... Είναι ΕΠΑΕ! Ευχαριστώ. Γεια σου Άκη μου. Και για σένα μία. Τι είναι αυτό δηλαδή? Win 21 ST. Πρέπει να τη βρούμε κιόλας. Κασκαντέρ ψάχνετε εσείς? Γεια σου Κωστάκη μου. Πήρε 4 κοτόπουλα στο PUBG. Φυσικά τι θα μοιάξει, τον μπαμπά του, το γιωτά, το κολόνουμπο? Εμένα θα μοιάξει. Που πηδάμε και φράχτες. Κασκαντέρ έχουμε γίνει να... Ναι, όμως γιατί γουστάρω έτσι το game εγώ τώρα? Ο άλλος είπε πατημασιά είναι αυτό που είδαμε στη λάσπη. Δεν μπορώ ρε μαλάκα, αυτά τα μυαλά που μας περικλείουν. Δεν μπορώ ρε μαλάκα. Δεν μπορώ ρε μαλάκα. Τι μυαλά είναι αυτά? Τι? Πώς το σκέφτηκε? Πώς? Πώς ρε μαλάκα, τι μυαλό ρε μαλάκα? Πώς ήτανε πατημασιά εκείνο κάτω στο έδαφος ρε? Τι ρε μαλάκα? Ώρες νιώθω τόσο χαζός μέσα στο πλήθος. Αυτός δηλαδή τώρα ο άνθρωπος γιατί να μην έχει μια υποτροφία σε κάποιο πανεπιστήμιο μεγάλο? Τι το κρατάτε στην Ελλάδα? Στείλτε τον στο εξωτερικό καριέρα. Πού το βρήκε ότι ήταν πατημασιά εκείνο? Κασφυλάσμι. Συγχύσομαι ρε μαλάκα όταν εγκλωβίζουμε αυτά τα μυαλά εδώ σε αυτή την Ελλάδα. Κάθονται βλέπουνε Twitch. Someone there? Άλλο κι άλλο κλάιβ και κορμό πηδάμε. Κασκαντέρ έχουμε γίνει. Κασκαντέρια. Παντζίτ φας. Hello?
Ο άλλος λέει: ένα ρεσάκαρε, παίξε. Betty, is that you? Μη με αγχώνεις. Θα παίζω όπως θέλω εγώ. Με τις παύσεις μου, με τις εκρήξεις μου. Μη με αγχώνεις, μη με πιέζεις. Μελιτάκας, πιέζομαι αυτή τη στιγμή. Μην βρούμε κάμια πατημασιά για να μας τρελάνει ο άλλος πάλι. Κολοτούμπες. Κασκαντέρ γίναμε. Κασκαντέρ. Dark Soldiers. Κάτω σου κασκαντέρ. Pick up, τα γυαλιά. Βγάλτα, βάλτα. Τι γίνεται όμως? Elizabeth, are you there? Ποια Ελίζαμπεθ ρε? Κάτι ακούω, κάτι... Α, έφτασα στη... Τσεκ. The boat, Edward. Με τρόμαξες ρε. Lissy. Χάσαμε τη βάρκα. What about the boat? Σου λέγα να τη θέσουμε. What? Άξκτα. How? Maybe you didn't secure it properly. I pulled it up. I don't know. I thought I tied it securely, but... Where did you go? Out? For a walk. It stopped raining. Did you see Betty? Did I see? Haunted chain. What are you Ευχαριστούμε. talking about? I think... Betty... It was Betty. It was her. It must have been her. I saw her face in the window, and she vanished into the dark towards the sea. You really didn't see anyone? I haven't seen a single soul. Alex Sarva 1. Are you sure it was her? Yes. It's not. I mean, I saw her face, and it looked like her. Well, if it was her, why did she run away? I don't know. It's getting dark. Σασάγκα. And tomorrow. Tomorrow's another day. Καλώς ήρθες. We'll figure it out. Right now, let's get you cleaned up. Πολύ ήρεμη Look σε at you. βλέπω You've got εσένα. mud all over yourself. And then you really need to sleep. You must be exhausted. Come on. Υπερβολικά ήρεμη. Μαλαπέρδα. Καλώς ήρθες. Day 2. Γουστάρω το game, γουστάρω σκεφτά. Ανεστάκης. Γεια σου Ανεστάκη. Ξημέρωσε. Ή ήταν στο όνειρο. Αλλά τέτοια μαξιλάρια έχει η γιαγιά μου. Μάικ Άντζελο, γεια σου Μάικ. Ήθελα πρόεδρο. Ο πρόεδρος από τις 11.30 ώρα κοιμάται. Το ξέρεις καλά? Κάτι είδα. Beautiful day. Beautiful day. Η κλανιά. Με αγάπη. I just about given up on you ever waking up. Sleep well. Μαλάκα, τι ωραία χρώματα, τι ωραία. She was in the garden and she called for me. How about you, Lissy dearest? Oh, you know me, old fruit, wide awake at first light. Τι ωραίο πράγμα είναι η Νορβηγία, ρε μαλάκα. They did not. There's no sign of anyone. Aside from last night's mistwalker. I've been thinking about that. I'd just woken up. Άρα ήταν όνειρο. The mist was thick as pea soup. I don't know if I saw. Μπίλας, κάτι έλεγε, ευχαριστώ. You were chasing a ghost? I didn't get a good look. I'm not even sure there was anyone there. Oh, there must be someone here. And I'm not talking about ghosts. Τι φάση, ας πούμε, πού πήγαν όλοι. Τώρα αρχίζω και υποκτεύομαι κανένα δυο πράγματα. Αλλά δεν σας τα λέω. Για να μου πάρετε τις ιδέες. Αυτός ακόμα ψάχνει τους Fertles. If you say so, teddy bear. Have you had your noodle juice yet? I'm not rummaging through their cupboards. You'll be a pill without your tea and toast, old bean. We need to get you sorted. I'm not hungry.
first point on the agenda. Find the natives. Να βρούμε τους γηγενείς. I'll scout ahead. I'll meet you down by those houses. Πού πήγαινε μαλάκα, τι... Let's uncover your secrets, Glovik. Εμείς είμαστε πάνω, στο σπίτι. Η βάρκα εξαφανίστηκε. Πάμε σιγά σιγά να ανακαλύψουμε την κατάσταση, ας πούμε. Με το J βλέπουμε, είπαμε, το journal. Nick. Εδώ κλειστά όλα ρε μαλάκα. Του Jog λέει. Το καταλάβαμε. Θα ψάξω στον Αχυρώνα. Ανοίγει αυτό ή θα πρέπει να πηδήξουμε, ας πούμε, να γίνουμε Κασκαντέρια. Δεν ανοίγει. Θα κατέβουμε ή κάτσε να πάμε και σε εκείνο. Τσούμι. Ζητάνε μία περίληψη. Λοιπόν παιδιά, εγώ ο πρωταγωνιστής έχω έρθει σε αυτό το νησί μιας και ψάχνω την χαμένη μου αδερφή. Ήρθα με αυτήν εδώ την κοπέλα, η οποία, να σου πω την αλήθεια, δεν έχω καταλάβει ακόμη ποια είναι η σχέση μου μαζί της. Εκτός αν δεν το πιάσα και διάβαζα το chat. Έχουμε έρθει λοιπόν σε αυτό εδώ το νησί στην Νορβηγία. Εδώ πέρα που λέτε, προσπαθούμε να βρούμε την αδερφή μας σε αυτά εδώ τα μέρη και ζουν εδώ ένα ζευγάρι, οι Fretlands, κάπως έτσι, οι οποίοι τελικά δεν είναι στο σπίτι. Τους ψάχνουμε, δεν είναι εδώ. Αυτό που γνωρίζουμε για αυτό το ζευγάρι είναι, Θανάσης και η G, ευχαριστώ Θανάση, είναι ότι ο άντρας, ο σύζυγος, είναι δίδυμος και η γυναίκα είναι επίσης δίδυμη και έχουν παντρευτεί αυτά τα δύο δίδυμα μεταξύ τους. Γνωρίζουμε ότι αυτοί οι δύο είχαν μια mining company, μια εξόρυξη τέλος πάντων εταιρεία. Ο μικρός αδερφός τους, ο 19χρονος, πέθανε σε ένα ατύχημα το 1902, τον Ιούλιο του 1902, τον Ιούλιο συγγνώμη, αλλά κάτι ύποπτο συμβαίνει και ο σύζυγος, αυτός εδώ, είχε αποχωρήσει από την εταιρεία το Μάιο και το Σεπτέμβριο φύγανε και οι μέτοχοι, σαν κάτι να ήξερε ότι θα συμβεί. Εντάξει. Εχθές είδαμε λοιπόν ένα όνειρο. Εν τω μεταξύ μέσα στο σπίτι παράλληλα βρήκαμε και το φουλάρι, πώς λέγεται αυτό εδώ. Θα πάρω μια ανάσα να πούμε. Α, θα ζωγραφίσω, δεν θα πάρω ανάσα. Κάτι τέτοιο έλεγε, τι έλεγε. Ζωγραφίζει ο άλλος, στα αρχίδια του ρε. Πούτσα του ρε, χάνει τον κόσμο και εγώ ντόλα και ο άλλος ζωγραφίζει ρε, γάμισε. Τι έλεγα? Ναι, βρήκαμε και ένα φουλάρι εδώ της αδερφής μας. Οπότε είναι εδώ. Ωστόσο δεν μπορούμε να βρούμε κανέναν εδώ. Το νησί είναι άδειο να πούμε. Είμαστε μόνοι μας εδώ. Και ο άλλος κάθεται, δες τον τώρα, δες πανίβλακα άνθρωπο τώρα. Κάθεται, ζωγραφίζει. Έχει χαθεί αδερφή του. Δεν βρίσκουμε κανέναν. Είδε όνειρο με φιάλτες και τέλος πάντων με horror πράγματα. Και στην πούτσα του, σαν τον Αναστάση και εγώ είμαστε εκεί, έχουμε γυρίσματα εκείνο, του λες πάνε γρήγορα, φέρε εκείνο και τέτοιο, και πηγαίνει έτσι στα αρχίδια μου. Αν δεν το σταματήσω δεν σταματάει, συγγνώμη. Καθόταν και ζωγράφιζε για κανένα χρόνο. Πάντως πανέμορφο. Η τοποθεσία είναι journal, για να δούμε τι ζωγράφιζε. Τέλεια η μουτζούρα σου. Ορνηθοσκαλίσματα. Για να δούμε τι άλλο έχει εδώ. Κάτι ύποπτο εδώ. Δέντρα. Δέντρο. Φράχτη. Νικολής. Εκεί πάνω κάτι βλέπω ύποπτο να συμβαίνει. Μήπως να ανοίξουμε αυτή την κολόπορτα? Δεν ανοίγει αυτή η κολόπορτα. Να πηδήξουμε το φράχτη. Δεν παίζει. Τι είμαστε? Κασκαντέρ. Για να ψάξουμε εδώ στο μικρό χουριουδάκι λοιπόν. Εδώ, κάποιο πτώμα. Όχι. Μένιος. Εκεί είναι η τύπισσα. For Redder. What the fuck for Red?
Υπόπτη γράφει. Geomagnitude. Ευχαριστώ, Geomagnitude. Μαλάκα, που ανέβηκε, ρε. Τι κάνεις, ρε, κασκαντέρ? Θα πέσεις. Careful you don't fall. You suck the fun out of everything, old boy. We're far from any doctor. I don't want you to hurt Gaming Room yourself. GR, ευχαριστώ That's not ψυχούλα. very likely, is it? Thought you were scouting ahead. What do you think I'm doing? Vantage point, like on a pirate ship. I can probably see our house in Πολύ Manhattan. στυλάκι, πολύ υφάκι. Κάτι δεν μ' αρέσει στο πλάσμα Knocking on αυτό. doors isn't a scout's job, old Κατέβα boy. κάτω και πες την αλήθεια, ξέρασε τα όλα. Θα There τις must be μιλήσουμε. someone around. Only one way to find out, old sport. Did you check all the houses? Έχει πεθάνει να με τρολάρει και να με λέει γέρο. Ό,τι κάνω εγώ στον καρατζά. Knock knock. Ναι, ρε, έχει άτομο μέσα και δεν μας ανοίγουν το σύνορα. Why, hello, Huh? Mr. American. Α, Please come in for a τι cup μου of μιλάει? tea and Εγώ biscuits. είμαι. You're not helping. Also, they drink coffee here. No Γεια one σου, home? εγώ είμαι. Εδώ, μήπως έχει εδώ άτομα? Anyone home? Unless they're playing hide and go seek, I'd say that's a no. Τι κάνει, ρε μαλάκα? Α, είναι κασκαντέρα αυτή. Κάιζενμπεργκ. Δίνω λεφτά γιατί... Γεια σου, ρε. Ρε. Ευχαριστώ, ψυχούλα γλυκιά. Α! Hello? Who's there? Βρήκαμε το δολοφόνο, παιδιά. Πάνος Hello? Μηχανιώνη, γεια σου Πάνο. Anyone home? Υπόπτω. September 21st, 1923. Ελπεπεπεπεπε. Wie desperate. Lissy, found something here. Όπα. Κάτι συμβαίνει εδώ. Escalated from words to stones. Μπλα. Blood has been spilled. The curse Λευτέρης haunts Μπόρς. us Γεια σου, all. Λευτεράκι μου γλυκέ. There is no hope left in Σε ευχαριστώ. good sforlata. Good. Γουστάρω μουσική, γουστάρω ατμόσφαιρα, γουστάρω. Έτσι, χύστε με στην μάπα, ρε, τέτοια παιχνίδια, χύστε με. The death of the Jiminy. Death of the children was the end of Grotti. Τι λέει, φτωχιά Στεφανία. Γεια σου, ρε. Στεφανία, σε ευχαριστώ πολύ, ψυχούλα. You should see this, Lissy. Τι έγραψαν, ρε μαλάκα, τι σοκ The πράγμα. letter just trails off. Was never sent. Σαν στίχη νορβηγικού black metal είναι. Μπιλάκο Βαγαλών! Φιλιά μου από όλους. Γεια σου, ρε Μπιλάκο. Ευχαριστώ, αγόρι μου. Μαλάκα, τι έγραψε όμως το τέτοιο? Ήταν λίγο σοκαριστικό αυτό που διάβασα. Γενικά, κάτι με τρομάζει στη φάση του game, ας πούμε. Η άλλη συνεχίζει εκεί το Did you μαβάτσι. see this door closing? Αφήστε τι Just κάνει a wind, crossfit. teddy Άστα. bear. You're as skittish as a pussycat. 3 Πούσι, strikes. ποιον είπες μου, You're μοίρε, out. έλα εδώ. I don't think anyone's been home for a while. Στεφανία, Someone painted the word traitor on one of the doors. And there αυτό was a σημαίνει letter. traitor. It sounded foreboding. Well, you were wrong. The villagers are not indoors. I still don't understand what happened to the boat. Why don't we γίνεται? investigate? Maybe it's The been architect. drifted back to shore by now. 28 μήνες, γεια σου, architect. But I would like to know how it got unmoored. Well, it's a bright and beautiful day, and we have nothing better to do. What on earth are you doing? Ναι, εγώ άρχισα να πεινάω Handstands, όμως Teddy. τώρα. My record is 2 minutes. I'm working on 3. Just go on ahead. I'll Τώρα της catch up. μπρώξω το να πέσει. Jimmy Paras. Πάρ' το. Οπ! Τώρα μπορώ να ξαναμπω.
Τι είπε ρε μαλάκα ο άλλος? Draugen είναι ένα μυθολογικό τέρας που εμφανίζεται σε βάρκες και όποιος το δει θα πεθάνει. Τι ακούγεται ρε παιδιά? Εγώ θα φύγω από αυτό το σπίτι όμως, δεν αντέχω άλλο εδώ μέσα. Νίκος Μακ, γεια σου Νίκο. Τώρα δηλαδή συγγνώμη, μπορούμε να... Θες να μπορούμε να μπούμε ας πούμε? Τώρα μπαίνει στα σπίτια, δεν φοβάσαι Κασκαντέρ! Τι δεν μ' άφησε να μπω? Ήθελε και εγώ κάτι να κάνω? Όχι, απλά κάνει αυτό και φεύγει. Αυτό το σπίτι τώρα, η άλλη κοίτα. Με τρομάζει αυτό το άνοιγμα και ξανακλείσιμο. Μην το ξανακάνει. Ζούνης, Λιάκος, ευχαριστώ. Καλώς ήρθες ψυχούλα. Για να δούμε τώρα εκεί πέρα, λες να πηγαίνει? Πηγαίνει ρε μαλάκα, ανεβαίνουμε ρε. Τι γίνεται ρε? Μαλάκα. Πάντε με σε αυτό το μέρος, αλήθεια. Αλήθεια ρε, πάντε με ρε. Ο άλλος λέει, γιατί λέει συνέχεια Κασκαντέρ? Γιατί είμαι Κασκαντέρ. Έχουμε γίνει Κασκαντέρα μου. Δεν ψάχνετε streamers εσύ. Κασκαντέρ ψάχνετε. Κοίτα εδώ τι κάνω. Μάρτζι. Νεκροταφείο με notice. Memorial service. Memorial service. Commemoration of the accident at the mine this past summer. No services after that. Τα σταματήσαν όλα. Μετά το ατύχημα στο mine. Ψάχνουμε έναν στους τάφους να δούμε. Α, είναι τα ατυχήματα. But look at the soil. These are recent burials. You're right. Τι είπε ρε μαλάκα? Η πανέξυπνη. Where everyone's gone? Are they all dead? Όχι ρε, πώς πήγε το μυαλό σου? Αυτή νεκρή? Όχι ρε. Τίποτα έτσι. This can't be everyone. Besides, someone had to bury the bodies. Fair point. Well made. Something did happen. Κάτι έγινε. Several people died in a short period of time. How? An accident? A mass murder? Πατσατσούφας. Spanish flu? I wouldn't want to speculate until I've learned more. I can speculate for the both of us. Τι λες Well, ρε? Betty's not here. I'm gonna keep looking. What about the church? Μπαίνω. Βασίλης Γιουέιτς, γεια σου Μπίλι. Με κοροϊδεύεις Μπίλι. To keep the ghosts from escaping? Lissy. What does that say? God is not here. Άρε μαλάκα. Δεν μπορώ το game. Τι μου έχει χτίσει, τι έχει φτιάξει. Τι έχει φτιάξει Αγγέλικα. Γεια σου Αγγέλικα. 59 μήνες λέει ρε μαλάκα. Μα το Θεό θα σπάσω το ποντίκι Αγγέλικα. Αλήθεια σου μιλάω Μην ξαναδώ 59 μήνες αλήθεια ρε. Είναι πάρα πολύ. Δεν μπορώ να μπω με κάποιο τρόπο. God is not here. Τι είπε ρε μαλάκα? Nakama Gaming. So much for that. No wedding, no baptism, no funeral. There must be people somewhere. Μαλάκα έχουν χάσει τους We're ανθρώπους. constitutional. To breathe some of this salty sea air. Παγκάκι, σε κεντεύω, κάτσε. I'll find you. Κάτσε Κασκαντέρ. Mother Dagger. Mother Dagger. Σε κεντεύω, κάτσε τώρα ρε.
Οκ, το καλύτερο παιχνίδι όλων των εποχών. Ακούστε τον αέρα. Το θέλω το βουνό μου πίσω. Πού είναι το βουνό μου? Πάντε με στο βουνό μου τώρα. Μόνο το βουνό μου έχει τέτοιους ήχους. Κάβλωσα ρε μαλάκα. Δεν έχει τίποτα. Δημήτρης Πάλα 1908. Ευχαριστώ πάρα πολύ ψυχούλα μου. Εδώ. Εντάξει, δεν γίνουμε και κασκαντέρ. Τι να κάνουμε όμως τώρα? Μαρτσιάνο 13-12. Τι να κάνουμε τώρα? Εκεί είμαστε τώρα, λέει. Να πάμε εκεί προς την άλλη την πλευρά. Θα πάμε, δεν γαμιέται. Θα πάω στην άλλη. Πολύ μάγκα. Στέλνουμε πρόεδρο σε live. Να γίνει μόνο το death πάνω. Πρέπει να την έχω βρει συχνά αυτή την μπλούζα. Την λατρεύω τελευταία γι' αυτό. Στη βάρκα. Τι είπες ρε μαλάκα? Πώς το σκέφτηκες ρε Τρελός. Ευτυχώς έδωσε sprint γιατί δεν θα γινόταν όλο αυτό, να ξέρετε. Δεν γίνεται. Κασκαντέρ. Για να δούμε λίγο εδώ κάτω. Αυτά τα μέρη, ας πούμε, εδώ τα είδα καθόλου? Είναι, ας πούμε, η φάση... Να μείνουμε, λέει, εδώ, λέει. Να μην πάμε πίσω στο Ανόβερο. Harvest, forage. People have survived here for centuries. Why can't we? I wouldn't want to again. Λάμπρο! Goats can be eaten and milked. Λάμπρο! Πού είναι φίλος εδώ μαλακισμένα? Δεν μπορώ ρε μαλάκα. Παίρνω τηλέφωνο το Λάμπρο. Λάμπρο θα το πω μαλάκα, δεν μπορώ. Παίρνω τηλέφωνο το Λάμπρο. Διαβάζω σε κάτι sites περιπέτεια της υγείας του καρά, που εν τέλει δεν ήταν κάτι σοβαρό. Ο άνθρωπος είχε μια διαθεσία απλή. Διαβάζω και παίρνω το Λάμπρο, φίλε, να μάθω, φίλε, τι έγινε, όλα καλά? Το σηκώνει το τηλέφωνο, έλα ρε Λάμπρο, λέω, τι κάνει? Καλά ρε φίλε, λέω, τι έγινε ρε φίλε? Καλά, λέω, ο καλλιτέχνης. Με είχε ανοιχτή ακρόαση και ακούγεται από μέσα ο Καράς. Καλά είμαι ρε μουνόπανο. Μου κάνει, λέω, εντάξει καλά είναι Λάμπρο, έγινε, να είσαι καλά φίλε. Καλά είμαι ρε μουνόπανο. Μου φωνάζω από μέσα. Και λέω, εντάξει έγινε, εντάξει, μια χαρά είναι, κλείσει. Δεν λατρεύω. True story. Μου το έριξε και έφυγε. There's no damage to the rope. I don't know what that means. Nobody cut it. Κάποιος δεν το κόψε. I guess the knot could have unraveled on its own. Didn't you say you used a sailor's knot? I'm a scholar, not a fisherman. So who took our boat? A ghost? True story, GR. Μόλις τώρα είπα true story. Τι γίνεται με μαλάκα μας? Not a ghost, then a goat? The goat's row? It was probably the current that took our boat. If you say so. But then who were you chasing after last night? A ghost? I don't know. It was probably all in my head. Dr. Fraggy. Ωραία, δεν θέλω να της μιλήσω για την ώρα. Θέλω να δω εδώ τι έχει γίνει. Πάλι κάθεται. Πάλι ζωγραφίζει μαλάκες. Φτάνει.
Και να δούμε εδώ πέρα μέσα τώρα τι θα βρούμε, τίποτα. Φαντάζεστε ήταν όλοι εδώ πέρα και να τους βλέπαμε. Όχι ρε χάζε. Τώρα μπορώ να κάνω μια βουτιά. Εγώ φταίω τώρα αν μπορώ να κάνω μια βουτιά. Inspect. Δηλαδή, οκ, το είδαμε αυτό. Diamond Dogs. Μήπως σημαίνουν κάτι ζωγραφιές. Τι είπες τρε μαλάκα? Δηλαδή, τι μπορεί να σημαίνουν ζωγραφιές? Α, μήπως κάτι δείχνουν οι ζωγραφιές, Μου δείχνουν τον αχυρώνα απέναντι. What's this? Remnants of the mining operation. What? Warzone. Remember, I told you yesterday. There was a mine here, but it closed down 20 years ago. I know, Edward. Πού είναι ρε, πού I μου was μιλάει just αυτή? checking for a sense of humor. Ανάτι. Α, Still nowhere to be found. άρα μήπως θα ακολουθήσουμε τις ράγες? Μήπως? Where do these tracks lead? To the mine. Where else would they go? I don't know. A castle up in the mountains where the frost giants live? And this is how they receive their monthly offering of meat from the villagers. Goat, I hope. Μάριο Σκέρεϊ. Άρα μήπως να ακολουθήσουμε εδώ? Οπ. Εδώ τελειώνει. Και συνεχίζει. No trespassing for traitors. Έλα βρε τώρα. Want to jump the gate and explore what's on the other side? Ιρφάκι Σίλβερ. Trespassing να No πούμε. trespassing for a reason. Come on! There may be trolls, or at least more houses. Where's your sense of adventure, old sport? Don't you want to see where these tracks go? Ναι. They lead to the old mine, and no. I've had enough adventure on this side of the fence. Ράφσι, Besides, they wrote why? no trespassing for a reason. You're such a terrible bore, teddy bear. Τι είπες ρε? Τώρα θα I'll ανοίξω την wager πόρτα και θα πάνε να 1,000 την άξω όλα. crowns you'll jump this gate at some point, if you believe Betty's on the other side. Frederick Fretland. Who are these traitors he refers to? Γιώργος Μόνα, γεια σου Γιώργο Μόνα. Όντως, μας έχει πεθάνει στο Traitors. Τι εννοεί ρε το αλάνι? Τώρα, Betty would have taken plenty of constitutionals here. She loves the outdoors. How so? She's a city girl. I'm sure she gets tired of Manhattan. And when she was little, she loved playing in the Γέλο garden Σκρου, γεια σου Especially Γέλο, ευχαριστώ. the pond. Are you all right? I just miss her. Ναι και... Lissy, are you here? Hello. Έλου. Κασκαντέρ. Άρα, Thought someone would have seen us by now. Even if they were all hiding in μαλάκα κάπου βρίσκονται όλοι. Δεν γίνεται αυτό. Για κάτσε λίγο να δούμε το... right here. Όχι αυτό, συγγνώμη. Αυτό. Να πάμε στα από εκεί. Γιώργος Μόουνα. Να πάμε στα από εκεί ρε φίλε. Εκεί. Πω τι θα ανέβω ρε μαλάκα. Τι ανεβαίνω πάλι ρε. Χάσαμε τη βάση. Ήμουν τόμα και έβαλα ξυπνητήρι για να μην χάσω το Solo Night. Γεια σου ρε. Χάσαμε τη βάση. Σε φιλώ, σε ευχαριστώ, την αγάπη μου. Ούτε εδώ. Εδώ έχει 2-3 πέτρες Stonehenge. Τι είναι αυτό? Χρύσα MGU. Ευχαριστώ Χρύσα. Μαλάκα. Σας διαβάζω που γράφετε και έχετε πεθάνει με το Κασκαντέρ. Μαλάκα, δεν υπάρχει το ανέκδοτο. Εσείς δεν ψάχνετε ηθοποιό. Κασκαντέρ ψάχνετε. Και πως το τέριαξε με αυτό που έγινε. Εδώ πάνω. Μήπως τώρα μπορώ να μπω? Πούτσες.
Dirty boy. Πούτσες. Μήπως να ξαναψάξουμε στο σπίτι. Μήπως... Μήπως να ανέβω πάνω. Τώρα μπορώ να ανέβω πάνω. Είναι όλα ύποπτα. Άλεν Καμορορο. Μαλάκα, δεν είναι κανένας εδώ ρε μαλάκα. What? Την είδατε τη ζωγραφιά? Είδατε εδώ τι έχει? What? What? Κάρλος XGR13. Ευχαριστώ. Κάτι συμβαίνει με το κοριτσάκι, παιδιά. Midsommar. Αρκούδα μαγκαλιά, ένα γουρούνι. Ένας πλαγός. Είναι όλα ύποπτα. Darkness Within. Ο Θεοφάνης Κασίμης έκανε subs στην κοινότητα. Thank you, Θεοφάνης. Μαλάκα, θα μπω σε όλα. Ούτε αυτά ανοίγουν. Τέτοια σεμεδάκια κάποτε έκανα εγώ. Αλήθεια, με έβαζε η μάνα μου και έκανα τις γραμμές. Μ' άρεσε. Έκανα 2 γραμμές, 2 τέτοια και το παρατούσα. Κουραζόμουν. Jesus Christ. Τίποτα, ούτε εδώ ρε μαλάκα. Τι γίνεται? Τι κάνω? Πού θέλει να πάω? Τι θέλει να ζήσω? Γιατί με έπιασε ένα άγχος, λέει η Σόφη. Κοίτα Σόφη, έχει ένα κάτι το παιχνίδι, το οποίο είναι λίγο αγχωτικό. Όπα. Δεν μπορούμε να αλληλεπιδράσουμε. Πάλι θα ζωγραφίσει. Τον αφήνω λίγο να ζωγραφίσει καλά. Ας πούμε το κάναμε τώρα. Liar lawyer. Ναι. Κάτι θέλει να μας πει με αυτά τα ντρο, να ξέρετε. Εδώ ποιος είναι? Ο Ντάνιελ Ντέι-Λούις. Play. Να ρίξω μια Moonlight Sonata τώρα, να τα γαμίσω όλα. Τι έχω παίξει ρε μαλάκα εδώ? Μ' αρέσει John Draven. Έπος. Πανέμορφο. Και από πάνω το πλοίο που εμφανίζεται, το Draugen, αυτό το τύπου Kraken. Τι λες τώρα? Ωραία. Φεύγω μεν. Τι μου έγραψε ένα παιδί? Κάτι έγραψε. Πήγαινε στα ορυχεία. Τζάμπα καθυστερείς. Αφού δεν πήγαινε στα ορυχεία ρε μπρα. Όντως τώρα, γιατί με άγχωσες ας πούμε? Έδειχνε ένα μπαούλο. Κάτσε να δω που ήταν το ορυχείο. Που στο Πέοντα. Από εδώ ήταν το ορυχείο. Είχα κατέβει εδώ. Έτσι εδώ, ναι, εκεί είναι. Τι φάση όμως, γιατί αφού δεν είναι...
Πήγαινε στα 2 σπιτάκια κοντά στη βάρκα. Ρε brother, πήγα. Κάτσε. Καρατζόν φορέ, ευχαριστώ Καρατζόν μου. There's something very wrong with your head. Wouldn't that just be awful? Why, I'd be a murderer. Κάτσε, γιατί εδώ αρχίζει και γίνεται πράγμα να πούμε. Where do these tracks lead? To the mine. Where else would they go? I don't know. A castle up in the mountains? Αυτά δεν τα είχε πριν. This is how they receive their monthly offering of meat from the villagers. Goat, I hope. What did they use this for? Bringing the ore Μάντεψε. down from the mine before it was loaded onto boats. So, diamond? It's a memorial. Το ξέρουμε. Όζι Όζ. When the mine collapsed in 1902. Georg Hatlestad, Niels Framberg, Και ο Άρν. Arne Fretland. See, this Ο is μικρός what αδερφός working είναι a regular αυτός. job. Did you say Fretland? The younger brother who was Ναι, mentioned το in the είπαμε. article. The newspaper said the accident forced the mine to shut down. Ναι, το Any of έκλεισε. this have to do with us? I still don't know why Elizabeth came here, And you think it has something to do with this mine? or with what it did to the village. Maybe. Μήπως τώρα με αφήνει να μπω. Στα 2 σπιτάκια κάτι έχει σάκι. Ωραία, θα πάω στα 2 σπιτάκια. Τα 2 σπιτάκια. Κάτσε λίγο να ξαναπάρω παραμάζωμα όλα αυτά. Αυτό δεν έχει να μπεις. Δεν έχει. Κάνα πτώμα. I don't understand why they just leave this here. Εσείς οι φτωχοί βρωμάτε. Να σε προσλάβω να βρεις τον πατέρα μου ακόμα για γάλα πάει. Σε θέλω εσύ. Πρέπει να βγούμε για ψώνια, να χαραμίσουμε τα λεφτά μας χωρίς λόγο. Έτσι. Να μυρίζουμε τους φτωχούς. Σε θέλω μαζί μου. Τώρα. Γεια σου Μπολονές, την αγάπη μου. Ευχαριστώ πάρα πολύ. A boat! Teddy! A hot dog! This is our ticket out of here! Τέο Κάπα, ευχαριστώ ψυχούλα. Δυστυχώς δεν μπορούμε να φύγουμε. Εξαπίσει. This boat isn't seaworthy. It's curious. The state of the boats. Η άλλη πέτρες πετάει. Vagby 7. Ωραία. Ωραία. Αυτό είναι το... Frederick Fretland and son. Johann's Α, brother. μπαίνει τώρα εδώ. The Fretlands have Δεν their μπαίνει fingers τώρα in εδώ. all the pie. Applesauce. Why lock any doors? I can't imagine they have a Τι έπαθε problem το with πουλί. hacks and hoodlums. The sign Ρε says πουλί. they're closed, but... Μιχαλιός. Hello? Are you open? Is anyone there? Can't you just bust down the door? Is that? Listen, come here. What? It's Betty's hat. Το She was καπέλο here. της όντως. She could still be in there. Betty? Betty! Να Are το you κατεβάσω sure, αυτό έτσι, να με Edward? βλέπει λίγο πιο σωστά. I mean, it's just a hat. Όχι, αρχίζει και παίρνει μια τροπή λίγο παράξενη I know παιδιά. my Sure, sister's hat, Lissy. I have to get inside. What about the breaking and entering part? I could care less what they call it. Α, ναι. Τώρα δεν θέλεις να... Σε σεμπάκο! Γεια σου σεμπάκι μου, ευχαριστώ πολύ κορίτσι. Ο Λάμπρος λέει βάλτε μέσα το κοράκι, τι μαλάκας είσαι. Δεν ανοίγει, μήπως να ανέβουμε από εδώ πάνω, μήπως να το σπάσω. Χάρης Χάτζη, ευχαριστώ Χάρη. Ακούστε λίγο τα βιολιά που παίζει τώρα και έχω αρρωστήσει τον κόλο μου. Σας παρακαλώ. Ούτε από εδώ. Πώς θα γίνει να μπούμε τώρα ρε? Κασκαντέρ. 93, εντάξει σας αγαπώ ρε. Από εδώ θα μπεις, ναι. Here's an open window. You seem Star, eager to break Star. the law. I approve. It won't
Κουνιάδα χωρίς δώρο. Α, ξακαριστεί του τουλάχιστον τις ευχές σου. Attaboy, Teddy. You can do this. Pull harder. Ευχαριστώ πολύ, κουνιάδα. I can't believe I'm actually breaking. Whoops, Daisy. Τι είπε, ρε? Oh my, Σκοτώθηκε Teddy. ο You're such a παππούκας. sap. Λίντιβακ. Θα μείνει κάτω. Άντε σήκω, βρε. Enter. Edward Charles Harding, dilettante, world traveler, cat burglar. A cat burglar would, by definition, enter a building on a higher floor. The state of this place. Betty, Καρναούμπας! here when Is this? Πού γίνεται απόψε? not necessarily human. But Παντού, Well, Καρναούμπα. that's all right then. Παντού. What does it say? Barn murder? Someone murdered a barn? Μην κοροϊδεύεις. barn means child, and mortar, that's Child murder. Child Edward. murder. They murdered Νίκος, a ευχαριστώ child. Νίκο μου. someone thought so. Probably the same someone who vandalized the store. Αλάκα μου είχε χτίσει κάτι πολύ ωραίο το game. Damnation. The hat's Ευχαριστώ in κορίτσι here. μου γλυκό, Calm ευχαριστώ. down, old boy. Anyway, how's the hat going to help us? Who knows what else is in here? There could Ακούς be τη more μουσική. clues. All right. Okay. Everything's Jake. We made it into the store. I'm sure we'll find a way through that door. It's Να the το same πάλι. photograph as in the Απλά έχει photo. βγει. Gone. At least, I assume he's the one who's been snip. Frederick clearly did not want anything to do with his twin brother. Μαλώσαν υπερβολικά άσχημα. Και, και τον έσβησε και ακόμα και τη φωτογραφία. Ο Στρατούλης μου λέει ότι το Draugen βασίζεται σε ένα σκανδιναβικό πλάσμα που είναι φάντασμα. Κάτι Τζιμιρόκο. Έχεις προοπτικές. Η Ματζόρι δεν γάμισε κανείς τα ανάση. Νομίζω Άντε, βρε ότι βλάκα. πρέπει να μιλήσουμε κάποια στιγμή. Άντε βρε βλάκα, κάτσε παίξε εκεί τα μινόρ σου. Τα φλόρικα, τα κλαψουλιάρικα. Μπαστάρδι. Βασίζεται σε ένα σκανδιναβικό πλάσμα που είναι φάντασμα, κάτι σαν ζωντανό νεκρό και ζει στις βάρκες και σε τάφους. Μόνο Ματζόρε, παιδιά. Η μινόρε είναι για τους αδύναμους. Να το πάλι. Τι γίνεται? Τι βλέπουμε? Άγγελος Λάφα. Τι θα βρούμε ρε μαλάκα? What are you doing? Looking for keys. Ελπινίκη Your Κορφού. life Γεια σου of Ελπινίκη crime μου. continues. There's a note. Is it written in Viking runes? What does it say? It's from Simon. Κάσα. I don't know what that word means. Σπίτι σημαίνει. Yai put it means I put. Nurkel is key. He put the key in the casa? Casa. Η κάσα. I had my dictionary. The note's addressed to his father. So the key was moved. But where to? Somewhere κουτί. safer. Or more convenient. Στο κουτί. Can we really trust your translations? You only started studying a month ago. I spent the summer reading, and I had a lot of free time on the ocean voyage. Come on, how much could you possibly pick up in a few months? You know my mind, it's a sponge. Out of order. Why hasn't it been fixed? Perhaps there wasn't much demand for it. Γουστάρω ρε μαλάκα. Παιδιά θα σας κάνω τώρα την περίληψη γιατί βλέπω ότι ζητάτε πάρα πολύ. S-O-S.
Oh boy. If only this thing worked. We could order a boat to συμβαίνει, come ρε get us. μαλάκα. Look, These were never sent. how Αυτά long δεν have έχουν they been σταλεί piling ποτέ. up? I received Mrs. Fretland's letter in June. They Κάιζενμπεργκ. received my letter from July. A couple of months. Perhaps the world forgot about Grovik. Οπ! Σε πιάσαμε. Why would Frederick keep a list of what he calls traitors? What did they do? Traitors. Cross him in some way. Why else keep a list of undesirables? Γιατί τους λέει traitors όμως? Ο φίλος μας ο Φρεντ. Ζαροκιάν, γεια σου ρε φιλαράκι, ευχαριστώ. Άρα, πού να είναι τώρα το κλειδί? Κάπου το έχουν κρύψει, παιδιά. Έχουμε κρύψει, λέει, το κλειδί somewhere safer. Δεν θα μας αφήσει? Οπ, κάτι έχει εδώ. Casa. Κάσα. So that's what it means. Cash register. Και open. You're a genuine gangster now, old fruit. Εντάξει ρε, έχω Don't ξεφύγει worry. ρε. If you get busted, I'll come visit you in the big house. Key. Wasn't there supposed to be a key? Here it is. Βρήκαμε το κλειδί. Μπολονέζ! Λοιπόν, πάμε περίληψη. Το έχουμε. Ο πρωταγωνιστής έχει χάσει τα ίχνη της αδερφής του. Ήρθε σε αυτό το νησί με αυτήν εδώ την κοπέλα, με την οποία δεν ξέρουμε τι ακριβώς σχέση έχουμε, με σκοπό να βρούμε την αδερφή μας. Λοιπόν, σε αυτό το νησί δεν έχουμε βρει ακόμη κανέναν. Έχουμε λάβει ένα γράμμα από μια κυρία που ζει στο πάνω σπίτι που είδαμε πριν, και δεν βρήκαμε ούτε αυτή την κυρία, ούτε την οικογένειά του, ούτε οικογένειά της, ούτε κανέναν. Γνωρίζουμε ότι σε αυτό το νησί ζούσαν, και μάλλον ήταν και φάση η αρχηγοί, τα boss του νησιού, ζούσε μια οικογένεια. Ένας δίδυμος με μια δίδυμη, οι οποίοι ήταν ζευγάρι και είχαν και άλλο ένα ζευγάρι δίδυμους. Οι δίδυμοι, τα δύο αδέρφια, οι Φρέτλαντ, είχαν μια εταιρεία εξόρυξης. Έγινε κάτι και έχει πεθάνει ο μικρός τους αδερφός, ο 19χρονος. Έγινε ένα ατύχημα σε αυτό το mine, στα Ορυχεία, και πέθανε ο μικρός αδερφός, λοιπόν, Άννα. Γεια σου μάνα, ευχαριστώ. Και πέθανε αυτός ο μικρός αδερφός. Έχει κλείσει και η εταιρεία και τέλος πάντων έχει γίνει ένας χαμός. Έχει γίνει και κάτι μεταξύ των αδερφών και έχουν χωρίσει πάρα πολύ άσχημα. Εμείς εδώ πέρα λοιπόν δεν βρίσκουμε τα ίχνη κανενός. Ωστόσο βλέπουμε κάτι τέτοια παράξενα μηνύματα στους τοίχους. Δηλαδή δολοφόνε παιδιών, Κάιζενμπεργκ, είπαμε, θα πει προδότης. Ναι, Φοράντερ, θα πει προδότης. Βλέπουμε, πολύ καλό timing, βλέπουμε αυτά εδώ τα burn murder που λέει, δηλαδή δολοφόνοι παιδιών, παιδοκτόνοι. Βλέπουμε μηνύματα που μας λένε προδότες και τα λοιπά και τα λοιπά. Αλλά ακόμα δεν έχουμε βρει τίποτα. Δεν έχουμε βρει κανέναν. Απολύτως κανέναν. Τώρα μόλις βρήκαμε κάποια ίχνη της αδερφής μας, ένα καπέλο, και πριν ένα φουλάρι της αδερφής μας βρήκαμε. Τώρα θα δούμε πού αλλού θα μας πάει. It is her hat. Teddy, I'm not Betty sure was that's... here, and not long ago. Okay, but if that is her hat, what's it doing in a locked storeroom? Another breadcrumb. That's not an answer. I know for sure she was here. That's what matters. You know best, Edward. So, what now? If this Theodor. is a breadcrumb, where's the next one?
There must be a reason her hat's in this room. Κάποιος λόγος θα υπάρχει που υπάρχει εδώ αυτό το καπέλο. Μίλα. Φτύστο. What's that? Τώρα θα διαβάσουμε και το γράμμα και θα μας τα πει όλα. I'm not blind. What does it say, you silly goose? It's hard to read. I'm not sure my translation will be... Πες το εσύ και θα το καταλάβουμε εμείς. Johann, you... You refuse to speak to me, so I write this letter instead. You refuse to speak to me, so I write this letter instead. Τέο Κακουλίδης, γεια σου Τέο. Simon did not... Not? Bloody hell. Simon did not murder your Ruth. He was fond of his cousin. Ruth. Ruth is the daughter of Anna and Johann, which means the little girl in the photograph at the farmhouse. Oh, Edward. The Fretland girl was murdered. This is simply awful. Simon was working at the farm while I tended to the store. I would have seen him had he passed on the way up to the cliffs. They thought Simon killed Ruth. His own cousin. Ruth was... what's that word? Playing. Ruth was always playing on the rocks below the church. She must have fallen by accident. The note ends there. Frederick never finished it. And Johann never read it. Not that it would have made a difference. If Johann thought... The mob showed up for Simon. His father would have tried to protect him. Βαγγολέιρος, ευχαριστώ ψυχούλα μου. 17th. You would have been here, Betty. Rocks below the church. Isn't the church right above us? Edward, come look at this. That's the cliff. Right there. The one in the note? I bet you a million clams. Where? See for yourself. Ο Λευτέρης ο Μίλας. Could be where. Let's check it out. Γεια σου Λευτεράκη. Lissy, wait. Γιατί μου το κάνει τώρα αυτό? Φεύγουμε τώρα. Μαλάκα, άρα ο πατέρας θεωρεί ότι καταρχάς έχει δολοφονηθεί το παιδί. Έχει πεθάνει το παιδί τους. Είχαν μια κόρη. Την είδαμε στη φωτογραφία, μια ξανθιά μικρή κόρη. Ένα ξανθό κοριτσάκι. Μπάμπης. Γεια σου Μπάμπη. Ναι, πώς θα πάμε? You're staying in her home, for God's sake. Are you completely without heart? Get yourself up here, Edward Harden, right this minute. Ναι, πώς θα... Come on, it's an easy... Α, εσείς θέλετε όντως να γίνω κασκαντέρ. Fear Slayer. I don't know about this. Whoops-a-daisy. What is this? Where little Ruth died. You're being morbid. And this is a distraction. I'm here for Betty, not because some girl got herself... Ναι, Λάμπρο, και ο μικρός αδερφός αυτόν πέθανε σε ένα ατύχημα, στο ατύχημα στο Mine. You've grown cold and mean in that horrid study of yours. With only books and bugs to... please look at me when I'm talking to you. All right. You've grown cold and mean in that horrid study of yours. With only books and bugs to keep you company for years and years and years. There are other people in this world, you know. It's not all about you. You're going to do this. Γιατί μου το λέει τώρα έτσι? If not for Ruth, then for us. Βαγγέλης, γεια σου Βαγγέλη. We're going to figure out what happened to the poor girl. Πρέπει να μάθουμε πώς δολοφονήθηκε το παιδί. Θυμήστε μου όμως, ο Σάιμον ποιος ήταν που λέει Σάιμον? Where are you going? Πω, τι μουσική παίζει. Νίκ Δελιγιάννης, γεια σου Νίκ μου. Ευχαριστώ πολύ αγόρι μου γλυκό. Πω, έχω αγοράσει το soundtrack για πλάκα. Και το έχει στο Steam, παιδιά. Where are you going? Την ακούς τη Ματζόρε, μαλάκα Τζίμι. Λέγε. Νίκ Λόγιος.
are you going? Τι θέλεις? Is that blood? The girl could have hit her Τι head on μουσική είναι that αυτή? rock. There would have been plenty of blood. That's awful. I think there's something behind it. Can you move the rock aside? Ο γιος του αδερφού. Οκ. Σάιμον ήταν, ναι, cousin έλεγε, απλά δεν... Ναι. Άρα, η Ruth ήταν το ζευγάρι της Άννα και του, πες του Φρεντ, ναι. Και ο Σάιμον ήταν το ξαδερφάκι. Και πρακτικά ο πατέρας, τάμπας, ο πατέρας της Ruth κατηγορούσε τον αδερφό του ότι ο γιος του αδερφού του, ο ανιψιός του δηλαδή, δολοφόνησε τη μικρή Ruth. Γι' αυτό και είχαν χαλάσει εντελώς τις σχέσεις τους. Και του εξηγεί ο πατέρας γραπτός, ο άλλος, ο αδερφός του, και του εξηγεί και του λέει ότι αδερφέ, δεν σκότωσε ο Σάιμον την Ruth. Έγινε ατύχημα και έπεσε. Και αυτός όλους τους θεωρεί για κάποιο λόγο traitors. Μαλάκα, τι μουσική είναι αυτό, τι παιχνίδι παίζω? Γιατί κάβλωσα έτσι τώρα? We need to take you out walking more often. So, the girl fell from up here. Was pushed, you mean? Was Can you see pushed. where she fell? Θεωρεί ότι την Seeing as you're σμπρώξαν. so concerned about me falling out of trees, I wouldn't want to risk falling off a cliff. Lean. Πρόσεξε μη φύγεις κι εσύ. Distance. Certainly high enough to kill a child. If I had to go, this would be the way to do it. Soaring through the air like a bird. And landing like a rock. If she fell head first on that rock, she'd have died instantly. Edward, honestly. You wanted to learn more. This is you learning more. She hit her head, fell into the bush where I found her doll. Happy now, Alice? I'm not. What was she doing up here in the first place? Γεια σου πάνω. Playing? She was a child. Children play in dangerous places. There must be more to it. Let's find out where this path leads. Αυτή επιμένει. No, absolutely not. I don't have time for this nonsense. We're running out of daylight and Betty's still Ακόμα δεν την έχουμε βρει. still out there. Lissy, slow down. I can't keep up with you. Who knows what's up there? It's not worth the risk Μη of πας. falling and break. She was probably murdered. And you think Simon did it? Your guess is as good as mine. It could have been an accident. You're really not helping. Can we talk about this tomorrow? I'm sorry. You're exhausted. I buried Super a corpse Paris. today, Alice. I know. I'm sorry. Why don't you sleep in the guest bedroom? The couch is fine. The Fretlands could still come home. Ναι, All τώρα right. έρχονται. Just don't come crying to me if you wake up with a crick in your neck. I'll be up for a while, if you feel like talking. Γιάννης the Game Meetas. Γεια σου Γιάννη. Ευχαριστώ πολύ ψυχούλα. Μαλάκα, το γουστάρω πάρα πολύ. Μπορώ να διαβάσω τα υπόλοιπα στοιχεία? Όπα. Read. What did you find? Someone tried to burn this. It's addressed to Mrs. Fretland. My dearest Anna. It's from her sister, Margaret. Frederick's wife. The two brothers married sisters, remember? Yes, and it's adorable. Keep reading. I really shouldn't. Really? How else are we going to figure out what happened? Keep reading. Έλα, My συνέχισε. dearest Γεια σου Anna, Μάνο μου. I miss Ευχαριστώ you so very, very κορίτσι much. μου. The baby is due soon, and I wish for our Αγόρι family to μου. reunite before... Τώρα διαβάζουμε του άλλου κοριτσιού, της άλλης γυναίκας. It's been 7 years since the dreadful incident at the Το mine. γράμμα Can στη we not γυναίκα convince του... Frederick and Johann to forgive and forget? της άλλης κοπέλας που βρήκαμε στη φωτογραφία. I know there are things Frederick has not told me about what they found and why they parted ways. Their grudge is tearing us all apart. Frederick won't even let me speak to half of our neighbors, accusing them of treason. He's so very angry and full of regrets. It's eating him up. And we... And we what? The rest is unreadable. Margaret reached out to her sister, but I guess it didn't work.
This was written before Simon was born, but burned recently. Τώρα θα μας αφήσει να μπούμε εδώ. Αυτή γιατί με τρομάζει ρε μαλάκα πάλι. Τι κοιτάει. Αυτή εδώ είναι η οικογένεια. Ruth είναι η μικρή που πέθανε. Ο πατέρας που κατηγορεί και τα λοιπά. Και η γυναίκα. Και εδώ είναι οι δύο αδερφές και τα δύο αδέρφια στην εκκλησία. The two brothers married twin sisters, Anna and Margaret Project Taylor. Pi. That's the Grovik stave church behind them. All those hopes and dreams, ground to dust by misfortune. It's almost painful to look at this photograph now. Ναι. Their whole world fell apart. Oh, I can't bear to think about it. Για να δούμε, τώρα τα λέει Do you αλλιώς. think Simon killed Ruth? It's not important what I think. I don't know what to believe. Sometimes children do monstrous things. Now that we know what happened to Ruth, this empty house is even spookier. It's a house, Ποιος nothing άναψε το more. τζάκι. You know better than most that souls can linger. Especially if they died There's in no such thing as a soul. life force, ghost, Ghost. whatever. You know exactly what I'm talking about, The only ghosts are in our minds. says you. Τι είπε ρε μαλάκα, the only goes είναι λέει μέσα στα μυαλά μας. Και δείχνουν την καρδιά. Στα μυαλά μας. I almost forgot putting this aside when I lit the fire. A Christmas present to Ruth. From Simon. Simon gave that book to Ruth. But Όπα. who burned it? Johann or Anna, if they believed Simon killed her. But they were friendly, right? Simon and Ruth. Before... I imagine so. And we know the sisters were close. I still don't understand why the brothers had a falling out. Whatever drove a wedge between them, it was big. Ναι. Γιατί όμως σου λέει οι μαμάδες ήταν κοντά, λέει, οι πατεράδες, γιατί τόσο διαλύθηκε η σχέση τους. Γιατί ο άλλος πίστευε ότι δεν είναι. Για να δούμε τώρα τι έχουν να Johann πούμε. and Frederick Fretland, thick as thieves, before things took a turn. Don't you always say that much of our pain is Τώρα τα λέει αλλιώς, self-chosen? παιδιά, οπότε πρέπει I να τα δούμε wonder αυτά. about that. It's the same photograph we saw in the store. Ναι. Except this one's whole. So the brother who owns the store Frederick. was angry with Johann before Ruth. Because of the mine. It all comes back to the mine. Άρα ήταν μαλωμένοι και πριν το θάνατο της Ruth. Άρα δεν μαλώσανε επειδή νόμιζε ότι ο γιος του αδερφού του, ο ανιψιός δηλαδή, ο Σάιμον, σκότωσε. Μαλώσανε από πιο πριν. The mine must have been a big deal for Grey. Κάτι έγινε σχετικά με το mine, λέει τώρα, An με το ορυχείο. opportunity to do more than live hand to mouth. What a blow it must have been to lose it all. Ο 5 Fire Nixie Y έκανε 5 subs. Χαίστηκα. Ευχαριστούμε, φιλαράκι. Place hat. Σιγά σιγά τη φτιάχνουμε την αδερφή μας. What are you doing? Betty will want these back. I don't think it's Not healthy now, to... please. I'm exhausted. Είπε μια ατάκα δυνατή αυτή και λέει δεν είναι, λέει, υγιές, να, και λέει σε παρακαλώ, λέει, μήπως η αδερφή μας έχει πεθάνει και το γνωρίζουμε. You do look exhausted. Go to bed, Edward. I'll tuck you in.
Ώρα για νάνι. Quite the day, huh? I'm ready to pass out. Where will you sit? Ρίξω. I'll be up for a while. My mind's simply racing. Don't stay up late. Wake me if you hear the Fretlands arriving. Of course. And I'll keep my eyes open for any ghosts that might want to haunt you. Ναι, μην αγχώνεσαι, το έχουμε. There are no. Hush now. Sleep. Όχι, δεν έχει να κάνει με το θάνατο. Τρίτη μέρα. Ο Φρέντρικ θεωρούσε ότι ο Γιώχαν είχε να κάνει με το θάνατο του μικρού αδερφού. Ο Γιώχαν κατηγορούσε το Φρέντρικ για το θάνατο της κόρης του. Εσείς εδώ λέτε ότι ο Φρέντρικ κατηγορούσε τον Γιώχαν για το θάνατο του μικρού τους αδερφού, του 19χρονου που έγινε το ατύχημα. Και ο Γιώχαν κατηγορούσε τον Φρέντρικ για το θάνατο της κόρης του. Οκ, ναι. Make sense. I will find you again. Θα σε ξαναβρω. What the fuck, dude? Lizzie and Betty είναι ψευδόνυμο από το Elizabeth. Τι είπες ρε? Τι είπες ρε? Τι είπες ρε? Θα αρχίσω να το διαλύω ρε μαλάκα. Από το παιχνίδι ακούστηκε αυτό ρε μαλάκα, γιατί ήταν τόσο ρεαλιστικό. Μαλάκα, ακούγεται εδώ. Στα ακουστικά μου ακούγεται εδώ μέσα. Πού είσαι όμως κορίτσι? This is her room. Ναι. Are you paying attention? Ruth, can you imagine? One moment you're living a perfectly happy life, and then nothing. Ακουτάει αγχορδατικά μου. Forever and ever. Maybe there's something here that can tell us what happened to her. This is a waste of my time. We might be the only ones left to tell her story, Edward. You're just being melodramatic. I'll help you look. Οκ. Μαλάκα, τι μουσική παίζει τώρα? Γιατί με έχει αρρωστήσει έτσι γάμο το σπίτι μου? Πω χάλια με έχει κάνει. Draugen. Hey, the undead monster from those folk tales you read. What an odd Draugen. book for a child to have. I don't know. Children love scary stories. This looks interesting. Read some of it to me, please. Ruth was an artist. This is very primitive. Have you ever met a child, Edward? She wasn't Monet, she was 8. That must be Ruth and Simon's fathers. Perhaps. They weren't on the best of terms. They look like they want to kill each other. To a child, maybe it looked worse than it was. Children are more insightful than you give them Βλέπω credit ότι for. μαλώνανε. Ακόμα και εδώ. Στις φωτογραφίες. Οπ. Ruth never finished this. What does that spell? F-O-R-B. Banelson. The curse. The Who's that curse. figure supposed to be? It's creepy. A figment of her imagination. But the box she drew. It looks like this box under her desk. Really? Let me see. Pull it out. Τι θα βρούμε εδώ μέσα?
What is this? I believe this might qualify as actual treasure. Is that Norwegian money? Sort of, but ancient. Viking coins. Are they valuable? Not in terms of monetary value, but historically. Well, they belong in a museum. Looks like Ruth had her own private museum. Why would a child have these artifacts? She must have enjoyed collecting and playing with them. These are much too precious to play with. She should have given these to an adult. She was a Ναι. child, Edward. To her, they were just shiny toys. Wait! The pin! On the doll! This is where it came from, her collection. But where did she find these treasures? A dig, a grave site. Wherever she found them, she wanted to keep them hidden. You think someone found out? These items wouldn't necessarily be worth much, except to a historian, Saturnos. archaeologist. What if this is how... I mean, if someone learned she'd been collecting treasures, they might be willing to do terrible things. Πω. She made her bed that morning. Before she... Or her parents did. It doesn't matter. It tells us nothing. Why are you like this today? Betty's not the only person in the world that matters. She matters the most to me. Ain't that the truth? Όπα. Τι ατάκα πέταξε η Βένια. This must be the village church. That's Ruth and her family on one side of the aisle. Simon and his father on the other. A community divided. Διαχωρίστηκαν οι δύο οικογένειες. She found something. Where's that supposed to be? The cave. Or the... Mine. It could be. But what did she find? Τι βρήκε μέσα στο Her mine. Viking treasure. Ναι. Of course. Και γι' αυτό μαλώσαν οι γονείς. There's a story here. The treasure box, the drawings. The overactive mind of an imaginative child. Well, she didn't imagine the Viking artifacts. Υπάρχει και στο Spotify, You shouldn't be so Ωραία. dismissive. The drawings could be her way of dealing with traumatic This is events. what happens when I read you the principles of psychology. You get notions. You say that like it's a bad thing. Ruth was troubled. The village was troubled. And Ωχ, is that a bell? The church bell. βαράει... Someone's here. Maybe Betty. Why would Betty ring the church bell? Perhaps she's in trouble. I need to get to the church right now. Έφυγα. Isn't it more likely to be the person you saw the other night? I told you, I'm not sure that was anything. Come on. Μαλάκα. Τι ωραίο game δεν είχα παίξει εγώ στη ζωή μου, δηλαδή, κατάλαβα. Τι λες τώρα? Ανεβαίνω. Ποιος βαράει την τέτοια την καμπάνα ρε μαλάκα? Πολύ καλογραμμένοι διάλογοι και εξαιρετικά voiceovers. Πόσο συμφωνώ. Πραγματικά καλά voiceovers. Τώρα θα μας αφήσει. Τα σχολίασες ρε φίλε πάλι. No. Betty. I'd know. But You Το wouldn't ήξερα, λέει. understand. Elizabeth and I, we have a bond. God, Edward. Your obsession with her is really starting to grate. No one's touched these since yesterday. Gone fishing? God is not here. Well, of course he isn't. You won't find God in a church. God is the wind in the trees, the grass between your toes, the brook that runs That's through. nature, not God. Την γύρω άσχημα. Who did this?
Someone who'd lost their faith. Can you peek through the Σίγουρα boards? ο πατέρας, ο Γιώχαν. See anyone? No, Listen! The bell! They're still in there! Γιατί αγχώθηκα εγώ τώρα? Τι έδειξε? Κάτι έβγαλε. Κάτι έβγαλε. Έβγαλε κάτι σε look. Και τι νιώθω ότι κάτι έβγαλε. Μαλάκα τι... Ναι, να. Πάλι έβγαλε, αλλά ίσως είναι κάτι σε bug. Hello? I heard the bell. This is giving me the I'm here to help. heebie-jeebies. These boards look flimsy enough to break. Τι στο διάολο. Οπ. Θα το κάνει ρε ο σκύλος. Μπαίνουμε. I didn't think you had it in you, old fruit. Be quiet. Της μιλάει απότομα όμως και αυτός. Are you here? Hello? This is Edward Harden. I'm looking for my sister, Stop Elizabeth. shouting, Edward. We're alone. There are only ghosts here. There are no ghosts. Man, what's this rope for? The bell. This is the bell we heard ringing? I don't see any other bells. So you have to stand here and pull this rope to ring it. Yes. But there was no one here. You didn't see anyone, right? No. Μαλάκα, τι γίνεται? I'm telling you, it's ghosts. So what happened to the hunchback of Grovik? They must be here still. There's only the one exit. Maybe it was the wind. A church bell's too heavy. It can't have been the wind. I mean... I don't know. Maybe it was the wind. There's no one here. Ωραία, θα το τραβήξουμε. I don't like that sound. Please stop. Θα το τερματίσω, Λες. Stop it. Με τρόμαξε. Lissy, look. Τα γάντια της. Betty's gloves. They are definitely Betty's. Oh, for She got Pete's these sake. in Boston before she left for New York. She bought them at Woolworth. I remember the day she... She's here. Where? And why would she leave her clothes lying around? It doesn't make Breadcrumbs. sense. She's sending me a message. She knew I'd recognize her gloves. Her hat. She's left a trail for me to follow, like Ariadne's red thread. We're not in a Έτσι και lab. καλά μας έδωσε. Betty, you're turning into such a pill. What happened here? The sign on the door. God is not here. Isn't this a fire hazard? They're not always lit. Each candle represents a single prayer. That's a lot of prayers. There were a Ναι. lot of deaths. Κοτζακάρι! Σε ευχαριστώ για την παρέα. Χαιρετίσματα από Αγγλία. Γεια σου, φιλαράκι μου. Την αγάπη μου, ευχαριστώ πολύ. Για να διαβάσουμε τι έχει σημειώσει εκεί πέρα με I've never κόκκινα. seen you read the Bible. For he is our peace, who hath made both one, and hath broken down the middle wall of partition between us. Did you just translate that into Old English? I happen to know the verse by heart. You still manage to surprise me sometimes. For he is our peace, who For hath he- made both one, and hath broken down the middle wall of partition between us. Did you just... Jesus looks sad. What reason would Jesus have to be happy?
Don't be blasphemous. Given that this is all fiction, blasphemy is a contradiction. Τι γίνεται ρε μαλάκα? We're in a church. Thought you didn't believe in God. I do believe in civility. They considered this a sacred place. For them to destroy it. This was an act of desperation and anger. Ναι. Κάτσε να δούμε και εδώ τι λέει. The church book, a record of births and Όπα. deaths. So we can find out what happened to the people in the village? And Elizabeth. I mean, if she was dead. Ναι. Her name would be in the book. Οχ. Vandals. Tore it to pieces. I don't think the missing pages left the church. Σκίσανε τις σελίδες που θα βλέπαμε τα... Pick up. Οχ. How many pages are missing? I counted 4. They're probably all still here. I know. Let's make it a competition. 1-0 to Team Me. Να άλλο. Ψάχνουμε αν έχει το όνομά της πάνω. I know what a rotten loser you are. Εδώ. Αυτό το μαζέψαμε. Found another one. You get it. It's right here. Just one Και αυτό more το page μαζέψαμε. missing. Αυτή τι κάνει ρε μαλάκα? The final dinner. The Last Supper. Who taught you about the New Testament? I pick up on things. Most folks aren't heathens, like you. Πού είπε ότι είναι αυτή η τέτοια ή η άλλη σελίδα? Πού την βρήκε? Εδώ πάνω είπε στη... Αυτό είναι άλλο. What's that? The last sermon that was held here. What does it say? The vicar's handwriting is hard to decipher, and the language. He talks about the village being divided for 20 years. Ήταν χωρισμένο, λέει το This χωριό. sermon was held on the anniversary of the accident this past summer. He's asking the congregation to help heal old wounds, to forgive, move on. Something to the effect of, you sit in separate aisles in God's house. Like Ruth's drawing. I told you, she was perceptive. Αχα. Tilly Verandra. Edward? Forgive each other. It addresses Johann and Frederick directly. But I wonder if they were even here. Remember the Έλεγε wedding ότι picture? They were close friends once. να συγχωρέσει το How could they allow ένα... their grudge to escalate until... Ο ένας αδερφός τον άλλον. You call each other traitors, but the only thing you've betrayed are the bonds that unite us. It sounds like Grovik was split in two. Ναι, είχε χωριστεί το χωριό στα δύο. Στα του Γιώχαν and those who supported Frederick. και του Φρέντρικ. The sermon is from before that. No, this is all about the preceding 20 years of division and disagreements. Here's something else. Αυτή είναι τώρα, θα μάθουμε για την κατάρα. Grovik was cursed 20 years ago. God has not cursed you. This curse is of your own making. Ruth's drawing mentioned a curse. What do you think that means? It means they believed they were cursed. Ναι. And that they needed something or someone to blame for their misfortune. Κάποιον έπρεπε να κατηγορήσουν για την ατυχία που συμβαίνει στο χωριό. 20 χρόνια σου λέει υπάρχει αυτή η κατάρα. Θα τραβήξω άλλη μία την τέτοια, δεν αντέχω. Stop it. Πάλι μου λέει stop it. Where are you going? Τι να κάνω? Τι πρέπει άλλο να κάνουμε? Και με έχει αγχώσει. Εδώ. Τα έχω διαβάσει αυτά. Τι να κάνω? We need to find all the pages. All the pages. Α. Δεν τις βρήκα all the pages. Where the all the pages? Their pages? Where are you all pages? All pages where? Isn't this a fire hazard? They're not always lit. Πού είναι η τέταρτη σελίδα όμως εδώ πέρα μέσα ρε μαλάκα? There were a lot of deaths. Κάπου είπε, ανάμεσα στα καθίσματα. Τώρα...
Πολύ σωστός. Όχ, θα δούμε το όνομα της Elizabeth στους Deaths. Good job, Teddy. Stop, Old bean. Lissy. This is not a game. Betty's out there. Of horse feathers. Stop being so gosh darn tedious, Edward. Τι γίνεται μαζί Bitty, της? Bitty, will you ever shut up about your precious Betty? Put those pages back in the book, and I'll stop trying to cheer you up. Rearrange. Όχ. This book goes back years. It lists births and deaths. Here's the third Fretland brother. The one who died in the cave-in. Ναι. Someone added the word for Banelson, probably quite recently. What does that mean again? Curse. That word is all over this book. Not just the men who died in the mine, but other deaths in the last 20 years. Ruth's drawing and the sermon both mentioned a curse. What do you think it means? I don't know. There were surprisingly few births. Perhaps they blame that on the curse as well. Όχ. Εδώ είναι όλοι, ρε. Look here. Ruth Elsa Fretland. She was buried in the cemetery. And the next entry, Simon Fretland. Και αυτός πέθανε. Now this is interesting. Simon is dead? Oh, that's dreadful. He drowned. Day Πνίγηκε. after Ruth died. Μια μέρα μετά. Probably no coincidence. See what's scribbled next to it? Mord? Murder. Who killed him? Ruth's father? Or the mob that trashed the store? It doesn't say. After the children, a half-dozen deaths in a single week. Πέθαναν πάρα πολύ μετά τους Curse. δύο. It's listed as the cause for every single death. Maybe there really was a curse. Primitive superstition. But something changed after Ruth and Simon. It might explain why there's no one around. Edward, if it killed everyone, how's that not a curse? What does that word say? Next to those names at the bottom. Forerunner. Προδότης. Theodor. Traitor. Προδότης. Edward? What's wrong? The final entry. There's no name. Alice, what if... Oh, Edward, no. Τι ακούω, ρε, μα. It doesn't mean she's... She's not dead. She can't be. Η αδερφή του I είναι know. εδώ. I know. Teddy. I need to see the grave for myself. It's not Betty. Betty's still alive. Teddy? Where are you going? Don't leave me! Μαλάκα. Παιχνιδάρα παίζω πάλι. Edward! You better not be here, Betty. I'll never forgive you. Πού πάμε? This one. It's unmarked. What are you doing? Have you gone completely mad? Βρήκε την αδερφή του στους νεκρούς του βιβλίου. Thank God. It's not her. It's not Betty. It's not her. Oh, Edward. What have you done? It's not Elizabeth. I was so afraid. You're a monster. But I had to be sure. If Betty... To hell with your Betty! When did she ever shed a tear for you? Don't talk about my baby sister Or like what? that. Or what, Edward? What will you do? Ignore us? Banish us? You've spent your entire life chasing her. When are you going to do something useful with what's left of it? Quiet! Just leave me be. Fine. Lizzie? Alice? Come back. Φαινόταν η κατάσταση ότι αυτή Don't είναι leave me alone. Please. Come back. κατασκεύασμα της φαντασίας Need του. you. Πω μαλάκα.
I was afraid you'd left me. Now listen to me. No! Το γουστάρω πάρα πολύ. Κάπου με οδηγεί η λύση. Κάπου με οδηγεί... Lissy, please listen to me. I didn't mean what I said. Δεν μ' αφήνει. Δεν μ' αφήνει το Staley. Δεν μ' άφηνε. Everything's always about Betty. Betty, Betty. I care about you both. Until it really matters. Ποια είσαι όμως? And it's obvious who matters more. I thought she was dead. I wish she was! Don't. You deserve to be alone. Άκου τα έγχορτα τι κάνουν. Please, talk to me. What's there to talk about? You can't keep running away from me. Βλέπετε, δεν μπορείς να επιλέξεις. That you control me? That you get to decide how I feel and what I do every minute of every day? That I'm your puppet, your little plaything? Well, fuck you, Edward Charles Harden! I never should have come here with you on this pointless chase! Now, be reasonable. Τι συμβαίνει ρε μαλάκα? Lissy? Alice? What are you doing? What I should have done years ago. Maybe now you'll learn to appreciate us. Now listen to me. Please, listen. Hear me out. Don't do this. Δεν μπορώ να το You πατήσω. can't do this to me. I need you. I'm not whole without you. I can't lose you. I can't live without you. Don't, please, don't, no. What? No. Oh, Alice. What have you done? Please, be all right. Please don't. You make me sick, Edward. Your mother and father would be ashamed. Elizabeth would be ashamed. They did not think you deserved their love, so they abandoned you. Don't. Oh, my child. We are all that you have, and we love you. We are here. With us, you are never alone. Do not forget. No, Never. I never forget. I am never alone. Τι έγινε ρε μαλάκα μου? Wake up, Edward. Stop hiding. You are right in fearing for her. You cannot hide from us. Τι είστε εσείς? Where's Lissy? Alice is not here. Bring her back. Please. I need her. Alice does not love Elizabeth like you do. She loves me. Not like I do, Edward. I'm so tired. Please. What do you want? I think of you so often. You have no idea. You just want me to forgive you so that we can keep looking for your precious, perfect Betty. She needs us. She never needed you, Teddy Bear. And she certainly doesn't need us. I can't find her on my own. That's just too bad, my darling Edward. Because we're done playing second fiddle to little sis. Wait, don't go. I'm talking to... Τι γίνεται ρε μαλάκα? Lissy. Oh.
Μίλα μου. Listen. Lissy. Please. You can't keep vanishing on me. Try me. Why are you so angry? You do not know anger, Edward. Did you ever meet my father? Alice does not want to speak with you. And what about you? Are you going to help me? God helps those who help themselves. I don't need God's help. I need Lissy. Do you, though? Did you ever? What? Of course, Μαλάκα. Αν δεν μ' αφήνει. Δεν μ' αφήνει να φύγω. Άκου τη μουσική ρε μαλάκα, τι κάνατε. Πες μου ποια είσαι. Don't go. Hear me out. Λέγε. Alice, I depend on you You both. can never depend on other people, Edward. I'm not sure you count as other people. Everyone leaves, one way or another. You don't. You can't. Is that a challenge? Stop playing games. Are you ordering me, teddy bear? I'm asking you. Didn't your father always tell you to stand up for yourself? To be a real man and not a sissy? Maybe that's why he put the gun to his head and pulled the trigger. Kaboom! He was so disappointed about what his only son had turned into. You're a monster. Takes one to know one. Old fruit. Ο πατέρας σου λέει αυτοκτόνησε. Εξαιτίας σου λέει. I gave you this jacket. Betty, you were here. Τι γίνεται ρε μαλάκα. Όχ, στο δωμάτιο της μικρής. Το πιστεύω μαλάκα, τι ωραίο είναι. Alice, be reasonable. Lissy, I'm tired of chasing you. Lissy, look. Her jacket. I'm sure it wasn't here yesterday, which Jesus means Christ, Betty was Teddy. here. Perhaps when we Στο were out διάλογο. yesterday. Betty, She must have... Betty. You love Betty more than you love us. But don't you see? What has Betty done that we haven't? What can she do that we cannot? We've always been there for you. Ποιοι είστε εσείς ρε μαλάκα. She's real. You're not. So? What? You decide what is real. We are real to you. We'll never be the same. Τι γίνεται. She does not want you. Who are you talking Why do about? you think Betty left? She was sick and tired of us. She wanted to escape. Like mother. Έφυγε λέει. Drowning herself because she couldn't stand being around us. Like father. Bang! Right in the coconut. You drive them all away, Edward. All into death. Not us. We're always here for I you. beg you. You are never alone. Stop! Leave me alone, both of you! You want to be alone? You really want to be alone? Fine. You're alone. Good. Lissy. Δεν μπορώ να το λατρεύω το game.
Να πάω στο σαλόνι. Ή τέλος πάντων τι είναι αυτό. Τραπεζαρία. Come back. Please. Ποιοι είναι αυτοί που λέει ας, εσείς, μας χρειάζεσαι. Ποιοι, τι είστε. I lied. I don't want you to leave me alone. I don't want to be alone. Please, Lissy. Να αφήσω τη ζακέτα, οκ. Θα πάω. Ναι. Να σου γαμίσω. Και μαυρίζει εικόνα. Day 5. Μαλάκες, έχω σκάσει. Θέλω να μάθω τι είναι. Ποια είναι η Άλις. Ποιο είναι το άγαλμα. Τι εννοεί μας χρειάζεσαι. Γιατί θεωρούνται ένα. Betty? Elizabeth? Is that you? Αυτός ακόμα την Elizabeth ψάχνει, μαλάκα. Are you upstairs? Betty, I'm coming. Yeah. Upstairs πρέπει να I είναι. knew you were here. Hardcore Gaming X1. Wait there. I'm on my way. Εδώ μέσα δεν μ' άφηνε να μπω, Betty? τώρα μ' αφήνει. Betty, are you in there? Open the door. I'm coming in. Stand away from the door. Οχ. Τι θα δω. Άκου τη μουσική. Betty? No. No, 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 no. Oh, Η μαμά είναι αυτή. oh, thank you. Thank Τι you. είναι η μαμά. I thought it was you, Betty. But who? Anna. Η Άννα, μπράβο. Άκου τη μουσική, άκου το ήχο, ακούστε το ambient. You said Τι this was a παίζουμε, ρε gift μαλάκα, from πάλι. another unlucky suitor. It was precious to you. You wouldn't have left it here unless... A signpost. A breadcrumb. But what's so important about the Fretlands? I will figure this out. I will find you. I promise. Οχ. Οχ. It's from Johann. Addressed to his wife. Τι μουσική είναι η μουσική, παιδιά, τι μουσική. Έφανα τριχιάσει στο στρογγίζομαι στη ζωή μου, μαλάκα, δεν μπορώ με τη μουσική. Did you notice the handwriting, Betty? He was clearly distraught. Knock, ere knock. Enough is enough. After decades of strife, I pray that God will... Tilly, forgive me. I am tired of secrets. For 20 years I've kept my silence about our discovery, but my silence has only led to misfortune, and my cowardice has only led to death. I will make Frederick pay for what he has done to us,
for what they have done to our Ruth. When it is over, I will let the ocean take me to you and Ruth. May God forgive me. And I was already dead when he wrote this. He had no one else to confess to. What now, Betty? Johann went to confront his brother, probably at Frederick's farm. And then? Oh. You followed Johann to Frederick Fretland's farm, and then to the mine. You wouldn't let this go, Betty. You'd follow your story to the end. All the way to the end. Πάμε στο mine. Είμαι σίγουρος ότι θα καταλήξει στο mine. Εντάξει, αυτό δεν το είχε πριν. Τι ρίτρε. Καλά, οκ. Φεύγω όπως είμαι. So where is Frederick's farm? Εκεί κάτω. The gate. Frederick's warning. The path leads to his farm. The farm is on the way to the mine, isn't that so, Betty? Are you still at the farm? Or did you go all the way to the mine? You to this place. Τώρα πας. Τώρα πας. Fragments. You would piece them together into a story, wouldn't you, Betty? So, what do we know? Johann and Frederick are partners, and on good terms. Ναι. Something happens in the mine. Disagreements. Δεν με αφήνει να τρέξω τώρα. Κάνει recap μόνο του το παιχνίδι. And at the end of it all, 20 years later, Johann walks this 20 χρόνια μετά έγινε. front Frederick. Και βρεθήκανε στο mine. Was this your doing, Johann? Did you burn your brother's farm to the ground? Γιατί? And where were you, Betty? Did you witness their fall? Unlock. What do you reckon, Betty? Πού ξέρει τον κωδικό? Ναι, τι? Δεν μου αφήνει. Betty? Το mine που πάει? Από εδώ βλέπω κατάσταση. Να το. Από εδώ μπαίνει. Ναι. Όχι. Δεν μπαίνει. Τι γίνεται ρε μαλάκα? Να πάω σε αυτά τα σπιτάκια τα μικρά εδώ δεξιά αριστερά, τι είναι? Να βρω κάτι εδώ. Αλλά αρχίζω και τρομάζω εδώ πέρα. Δεν μπορώ.
θέλει? Are you here, Betty? Άλεξ, γεια σου Άλεξ. Την αγάπη μου από Νορβηγία, ψυχούλα μου. Είσαι κι εσύ εκεί τώρα, Ευχαριστώ Άλεξ. Πίσω από τον Μπάρν γράφει ένας. Α, εδώ Μάργαρετ. Η αδερφή είναι αυτή. Η μία από τις αδερφές, τις δίδυμες. Και εδώ είναι ο γιος της, ο Σάιμον. Simon's grave. Born December 5th, 1909. 5 Δεκεμβρίου γεννήθηκα. September 17th, 1923. Μία μέρα με περνάει. Frederick would choose numbers that meant something Το to him. περνάω. Why bury Simon here and not at the cemetery? His wife's grave is also here. Perhaps Frederick wanted nothing to do with the church or with their God. Δεν ήθελε να είναι εκεί. I could really use your imagination, Betty. You'd figure this out in no time. Η γυναίκα του και το παιδί του δεν ήθελαν να θαυτούν προς την άλλη πλευρά. Δεν ήθελαν καμία σχέση μαζί τους. Και τους έθαψε εδώ. Ποιο κωδικό ρε μαλάκες? Εδώ γιατί συνεχίζει και μου λέει unlocker μαλάκα? Α, τις ημερομηνίες. Οκ, σίγουρα είναι του Σάιμον. Let's try Simon's birthday. Ναι. There you go. Jericho, Σουηδία. Γεια σου ρε Τζέρικο. Another Viking artifact, Betty. Most likely from the same treasure Ruth found. Αυτό ίδιο είναι. Και Postmarked in Boston. That's a curious coincidence. Dear Frederick, I hope this letter, it's in English, Betty. Hope this letter finds you and the boy in good health. We're concerned about you both. No word from you for almost 2 years now. All of us still heartbroken about Margaret's passing. We know things have been difficult for you and Simon. Τιμόλιον. Mr. Fretland, we expect you to take care of this problem. If the discovery is made public, the authorities will intervene and the mine will be shut down. Ποια discovery? Should this happen, we will consider it a breach of our contract and we will withdraw our investment. You and your brother will be responsible for all debts and losses. Johann must be convinced to wall up the chamber. Ναι. We've already dealt with the worker who made the discovery. The Fretland Mining Company. Θα μπω στο mine. This must be for that locked shed. Oh. You went to the mine. I hope our guardian angel watched over you. All right, Betty. So what happens next in your story? Johann and Frederick discover something in the mine. A cave or chamber of archaeological value. They argue about what to do. If the discovery is made public, it's the end of their enterprise. Johann is convinced or paid to walk away. Their secret stays hidden. Then, a few months later, the accident.
Και ένας από τους τρεις ήταν ο αδερφός. The investors pull out. The mine shuts down. Frederick's up to his neck in debt. Χρεοκόπησε και έκλεισε. Το αντίστροφο. Δεν είναι το mine, είναι το shed προς το mine. Cursed mine in Grovik? Locals struggle with bad crops and livestock deaths and blame it on... They thought they were cursed because of the mine. A thing like that becomes self-fulfilling. If you believe you're cursed, every misfortune feeds the delusion. Οι κάτοικοι, λέει, θεωρούσαν ότι η κατάρα προέρχεται από το mine. Έτσι. So, 20 years pass. The Fretland feud tears the village apart, setting neighbor against neighbor. Ακού μουσική, κοντήλουλου. And then, Ruth stumbles across the secret in the mine. After all this time, the truth may finally come to light, but she dies. And the day after, Simon is murdered. It's a catalyst. Old grievances resurface. No matter who you stand with, you're a traitor. Things escalate. More people die. From disease, despair, suicides, murder. Και πώς... από εδώ. Η μικρή βρήκε στο mine κάτι. Αυτό το θησαυρό. Μια μέρα μετά πεθαίνει. Ή και πεθαίνει. Και μια μέρα μετά πεθαίνει ο ξάδερφός της, ο Σάιμον. All because of the mine. Because of what they found there. And what they covered up. Και το κάλυψαν. Βρήκανε... όλα γίνονται γιατί κάτι βρήκανε εκεί πέρα μέσα. They were alone. That's the real curse of Grovik. Isolation. Και το κάλυψαν, ας πούμε, να μην μαθευτεί προς τα έξω. Από ποια άλλη να πάει, ρε παιδιά? Κάτσε λίγο εδώ. This place is cursed. Ridiculous. Όπα, ανοίγει. Πού να γαμίσω. Hello. Betty, are you in there? Please answer me. Τη γαμίσαμε. Για να δούμε τώρα τι έχει γίνει με την κατάρα. Για ποιο... τι βρήκαν εδώ πέρα μέσα που τους έκανε τόσο σκατά όλους. Oh, Betty. This is Mother's brooch. You always wore this. You wouldn't take it off unless... You left it here for a reason. What am I not seeing? Uh-oh. Uh-oh. Καμώ τη μάνα σου. Όχι, καταραίει. Run! Run! Elizabeth? Is that What the you? fuck? Edward? Where Τώρα are you? ανεβαίνει. I'm on my way, Betty. Wait for me. Σπύρος εστί, μπράβο Σάκαρη. Άλλο ένα φανταστικό στο online.
Ας το μυαλό για τη family. Γεια σου Σπύρο μου. Πρέπει να μιλήσουμε κάποια στιγμή. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ φιλαράκι. Ευχαριστώ. Εγώ ευχαριστώ που είστε εδώ και κάθε φορά κάνουμε ωραία παρείτσα. Stay where you are. I'm coming. Ποιος με φωνάζει, τι με φωνάζει. I'm on my way. Ποια είσαι, τι είσαι? I'm here, Betty. It's Edward. It's me. Edward, please, hurry! I'm coming, Betty. Τι γίνεται? Edward! I'm almost there. Edward, where are you? Just stay put. Ναι. Πού, τι? Αχ, τη μουσική άνθος. Edward, hurry up! Μέσα στο σπίτι. Oh, Edward, hurry! I'm coming. Edward, is that you? I'm in here. Thank God. Thank God. Elizabeth, there you are. Finally. You have no idea how long I've been looking for you. You had me so worried. I Look. Your brooch. Mother's brooch. You must have lost it at the mine. Let me put it on for you, Betty. Τι γίνεται ρε μαλάκα? She's been dead for 30 years, Edward. Elizabeth was never here. But we didn't come for her. We came for Johann, and Anna, and Frederick, and Simon, and Ruth. We're here to tell their stories. No. Elizabeth. She's here. You know Betty died when she was a baby. She drowned in the pond. And you found her. You were just 11. You carried her to your mother. And your mother... She hated you for that. She could never forgive you for bringing her baby to her. And you could never forgive yourself for what she did after. You always forget this. Because you don't want to be alone. So you bring Betty back. Again and again. Γι' αυτό έλεγε όλο Betty, Betty και To Betty. New York. To Boston. To the house. But always just out of reach. Never quite there. The scent of her. The echo of her. Εσείς ποιες είστε? But never really her. All it does is make you lonelier. But the thing is, Edward, you're never alone. You have us. Ποιοι And είστε? you'll always have us. Betty's... She was never there for you. She couldn't be. You can't lose us. We're a part of you. Forever. And ever. And ever. But you need to let Betty go now. There's not room for all of us in there. I couldn't save you, Elizabeth. I'm so sorry.
Ποια είναι η Γκρέτα? It is as painful to wake from a vision as it is to be Το born Σπύρο anew. έκανε κι άλλα. 10 subs έκανε. Γεια σου ρε Σπύρο, ευχαριστώ. Day 6. Dr. Jason. Goodbye, Betty. Τώρα έχει κλείσει το κεφάλαιο Μπέτι, ναι. Οκ, αλλά... Πάλι teddy bear. Beautiful day. Had your noodle juice yet? I might be weaned off this stuff. Boo. Don't lose your taste for tea, old fruit. It keeps you human. We have unfinished business. Ναι. The final piece of the puzzle. Ruth. Come on. Let's go back to where it started. We have an appointment with a ghost. Και πού θα... στο σημείο που έπεσε, οκ. Such an amazing view, isn't it? Εδώ δεν είναι. Air. Ναι, εδώ είναι που έπεσε. Πάλι sit. Boy, that sure is something. Why did we come here, Teddy? To Grovik. Well, some places have gravity. What are you saying? Gravewick's gravity pulled us across the Atlantic Ocean? Grovik. No, I'm not saying that. That's irrational. But you believe it, don't you? That we were summoned to tell their story. To find my sister. But Betty's not. She was never here. Ναι. It doesn't make sense. The letter to Frederick. The one you found in his safe. From Boston. I may have overheard a conversation somewhere. Paid it no attention, but the name stuck. And Betty... And I spun a story around it that put us on this path. Do you really believe that? I mean, how often are you Fuck is around? going on? I'm a man of science. I don't know what to believe. And yet, here we are. All three of us. Is this what you wanted to show me? I wanted to be close to her. Do you believe in ghosts, Edward? You know I don't. Well, you've been chasing one for years. That's different. What about me? Us. You're not ghosts. You're alive. Fair enough. So what really happened to Ruth? She was probably murdered. By Simon? Ναι. It Από had to be Simon. Simon. Are you sure? Does it matter? They're both dead. It matters to me. So she ran from the mine. And she came here. And then someone pushed her? Ναι. Only she had wings. Like a bluebird. She could have soared away on autumn winds. But why was she killed? Για το treasure. Because of what she found. Someone wanted the treasure. Or wanted to make sure no one else would find it. So instead, they cursed this place. And the curse killed everyone. Including the murderer. Και I hope εξαφανίστηκαν she's όλοι. at peace. And with God. Do you think that's where everyone's gone? They're dead. I don't believe there's anything more to it than that. But there's comfort in oblivion. And we won't be alone. We'll never know what happened to everyone in Grovik. We tried our best. We'll remember them. All of them. Maybe that will give them some peace in oblivion.
Could this be your book, Edward? Ναι. The one you've been wanting to write? A story about people who are isolated, left behind by the world. Τι ωραίο όμως όλο το στήσιμό You του, can ρε give them all a φίλε. proper ending, with no annoying loose threads. Edward, is that... Boat? But how? Who cares? Let's catch it before it sets out on another adventure. I don't understand how this can be. Maybe the current brought it back. It Ναι, must have ναι. been the wind. Whatever helps you sleep at night, teddy bear. Let's blouse. Και θα while γίνει, the θα weather's μπούμε. still good. I need my suitcase. So get a wiggle on, old boy. I'm going to say my goodbyes to all the things. I don't think we'll be back. Meet you at the house. My goodness. Righty-ho. No rush. We have all day. Α, τώρα ηρέμησες, What a beautiful day. Ο τύπος. Λοιπόν, Look at that. The ground's finally dried up. δεν μπορώ να καταλάβω όμως. Οκ, έχω πιάσει το βασικό background. Τι ακριβώς θα μπορούσαν να αντιπροσωπεύουν οι Άλλης και το άγαλμα? Come on, Teddy. Pack your things. I'll meet you by the boat. Do you never sit still? Don't be a wet blanket. Let's make like the wind and get out of here. Νάτι. Και φεύγουμε. Πω, τι ωραία μουσική, ρε μαλάκα. Τώρα δεν με αφήνει ούτε πάλι sprint να κάνω. Έχω μια πολύ ωραία θεωρία. Θα σας την πω αφού τελειώσουμε και δούμε τα credits. Come on, let's go. Row, Teddy, row. The water's still cold. It's a fjord, Lissy, and it's almost winter. There'll be snow when we get back to Hanover. The house will be warm. Are we going to be all right, Edward? I think so. Χειροκρότημα είναι, μαλάκα. Κάτσε να δούμε τώρα. Θα πετάξει τα credits και θα σας μιλήσω λίγο. Οκ. Πάρα πολύ ωραίο. Πώς δεν το είχα παίξει εγώ αυτό το gamer, μαλάκες. Πείτε μου λίγο. Λοιπόν, η κατάσταση λέει λοιπόν ότι ο Edward, κάτσε λίγο να χαμηλώσω μισό, βασικά να δούμε ότι δεν έχει κάτι άλλο.
Το χαμηλώνω. Λοιπόν, η κατάσταση λέει ότι ο Edward έχασε την αδερφή του σε μικρή ηλικία. Πνίγηκε στα χέρια του. Η μητέρα του δεν τον συγχώρεσε ποτέ. Ο πατέρας του αυτοκτόνησε. Ο Edward μεγάλωσε, έγινε άνθρωπος της επιστήμης, αλλά η αδερφή του δεν έφυγε ποτέ από το μυαλό του. Όλο αυτό που έζησε με την αδερφή του δεν έφυγε ποτέ από το μυαλό του. Στη Βοστόνη, στη Νέα Υόρκη, κάπου είδε μια ιστορία, αυτήν εδώ την ιστορία των δύο αδερφών με το Μάιν, το χωριό αυτό, την κατάρα, τους φόνους της Ruth και τα λοιπά, και θεώρησε ότι για κάποιο λόγο συνδέεται με την αδερφή του όλο αυτό, και στο μυαλό του σύνδεσε τις ιστορίες αυτές αναζητώντας μια δική του λύση για όλο αυτό που έχει συμβεί με την αδερφή του. Ότι η αδερφή του δεν έχει πεθάνει στο μυαλό του, έχει αυτοποβάλει τον εαυτό του, ότι κάπου έχει φύγει, και το έχει κάνει και στο παρελθόν πολλές φορές για Betty. Έτσι. Έφτασε λοιπόν εδώ, άρχισε να ξετυλίγει το κουβάρι της ιστορίας των δύο αδερφών, των δύο ζευγαριών με τα δίδυμα, με την μικρή Ruth η οποία βρήκε κάτι στο Μάιν. Ξεκίνησε μια κατάρα, η Ruth αυτοκτόνησε, πέθανε, την έσπρωξαν, έγινε ατύχημα, φοβήθηκε λέει από κάτι στο Μάιν και πέθανε, και μετά, μια μέρα μετά πέθανε και ο Σάιμον, ο ξαδερφός της δηλαδή, και τα δύο αδέρφια ήταν μαλωμένα, οι πατεράδες δηλαδή των παιδιών αυτών, και το χωριό λόγω του ότι υπήρχε μια κατάρα έμεινε έτσι χωρισμένο και θεωρούσε ότι έχει κατάρα και τα λοιπά. Φτάσαμε σε ένα σημείο λοιπόν όμως να αρχίζει να ανακαλύπτει Edward and Alice will return. Μάλιστα. Φτάσαμε σε ένα σημείο όμως που αρχίζει να ανακαλύπτει την πραγματικότητα ο Edward. Και η πραγματικότητα λέει αυτό, ότι η αδερφή του έχει πεθάνει και ότι πρέπει κάποια στιγμή να το λύσει αυτό στο μυαλό του. Η Alice και το άγαλμα που βλέπουμε πρακτικά, μισό λίγο να δούμε ότι τελειώνει, μισό λίγο. Ναι μωρέ. Λοιπόν, οι Alice λοιπόν και το άγαλμα και όλα αυτά αντιπροσωπεύουν, θα έλεγα, την λογική, την πραγματικότητα, το συναίσθημα που πολλές φορές οδηγεί το μυαλό μας, ή μάλλον προσπαθεί να το ταρακουνήσει, αλλά εμείς κολλάμε σε κάτι, όπως ο Edward κόλλησε στο ότι η Ελίζαμπεθ, η αδερφή του, είναι εδώ και κάπου είναι και θα πάει να τη βρει. Οι άλλοι μάλλον είναι οι σκέψεις, είναι αυτά που διαρκώς αγνοούμε, διαρκώς παραγωνίζουμε και αυτοποβάλλουμε τους εαυτούς μας σε συγκεκριμένες σκέψεις. Σε όλο το παιχνίδι Alice του μιλούσε ρεαλιστικά, ξεκόλα, έτσι, είναι αλλιώς, ξύπνα,
Σταμάτα με την Μπέτη, δεν είναι καλό για την υγεία. Του το κοβέ, λέει καλύτερα να κοιμηθώ, κοιμήσου καλύτερα. Πρακτικά αυτό είναι η Άλις. Είναι ο λογικός χαρακτήρας που έχουμε μέσα μας, αλλά σχεδόν ποτέ δεν τον ακούμε. Στο τέλος που ήρθανε ζόρικα τα πράγματα, της λέει φύγε, άσε με μόνο. Και με το που έφυγε και δεν μπορούσε πια να του μιλήσει, λέει όχι δεν θέλω να είμαι μόνος, γύρνα πίσω. Καταλαβες? Γύρνα πίσω γιατί εσύ με συγκρατείς εδώ. Με συγκρατείς να κρατιέμαι όρθιος και να μην καταραίω. Και τους βλέπουμε σαν δύο και καλά χαρακτήρες, αλλά στην πραγματικότητα είναι ο Edward και οι σκέψεις του. Αυτό. Κάτι τέτοιο εγώ βλέπω, ας πούμε, σε όλο αυτό. Ότι έχασε την αδερφή του και γενικά είναι μια ιστορία απώλειας που τον έχει συγκλονίσει, με τη μητέρα του να του έχει επιτεθεί, με τον πατέρα του να έχει αυτοκτονήσει για αυτό το λόγο. Τέλος πάντων έχει βιώματα άσχημα και τα φτιάξε όλα αυτά στο μυαλό του. Λέει, τον αποκαλεί τέρας λόγω των αυταπατών του. Ναι, η αλήθεια είναι ένα κομμάτι του που ξέρει ότι η αδερφή του είναι νεκρή. Έτσι όταν σκάβει ένα τάφο και ευχαριστεί το Θεό που το πτώμα δεν είναι αδερφή του, το καλό του μέρος που μπώνει. Ναι. Τα ρούχα της πως βρέθηκαν εκεί, δεν υπήρχαν ρούχα. Είναι όλα κατασκεύασμα της... εννοείς η παλιά εκδοχή των ρούχων. Δεν νομίζω ότι έχει και πολύ σημασία. Δεν νομίζω ότι έχει και πάρα πολύ σημασία. Δεν νομίζω καν όλο αυτό να ήταν αληθινό, ας πούμε, που είδαμε. Όλο αυτό το ταξίδι του εκεί. Είναι μια ιστορία που την έφτιαξε αυτός στο μυαλό του. Ένα όνειρο μέσα από το οποίο δεν είναι σκεφτικό υπόβαθρο. Ναι, μπορεί το άγαλμα. Και αν δεν ήταν όλο ένα όνειρο και υπήρχε όντως η παρουσία του σε ένα τέτοιο cursed χωριό, τα ρούχα σίγουρα δεν ήταν της αδερφής του. Ήταν δικό του κατασκεύασμα και αυτό. Έβρισκε ρούχα και τα βλέπε σαν να είναι της αδερφής του. Ακριβώς, η Ελεονόρα το λέει πολύ ωραία. Η Μπέτη δεν μεγάλωσε ποτέ, δεν είχε δικά της πράγματα, αυτός δημιούργησε όλα στο μυαλό του. Ναι. Ναι. Η φαντασία τα κάνει όλα να φαίνονται αληθινά. Ναι, πόσο μάλλον την απώλεια. Τα ρούχα ήταν βασισμένα στη γυναίκα της φωτογραφίας. Πολύ σωστά. Η γυναίκα της φωτογραφίας δεν ήταν κάποια. Ήτανε μια ηθοποιός. Δεν ήτανε κάποια σχετική με τον Edward. Ήταν μια ηθοποιός.
που απλά βρήκε και την έκανε στο μυαλό του ότι είναι αδερφή του. Έτσι δεν είδαμε στο τέλος ότι άνοικε σε μία γκρέτα? Ήτανε μία... Αυτός και την ιστορία που διάβασε, λέει, κάπου, την άκουσε μία κουβέντα, λέει, conversation εκεί στη βάρκα της το είπε. Την ιστορία μάλλον την άκουσα. Τη φωτογραφία ήτανε μία ηθοποιός. Δηλαδή όλα τα φτιάξε στο μυαλό του για να καταφέρει να βρει την αδερφή του. Η άλλη τον τσιγκλούσε, η πραγματικότητα, η λογική, το συναίσθημα, τον τσιγκλούσαν, τον ταρακουνούσαν, προσπαθούσαν να τον επαναφέρουν στη λογική. Αυτός δεν τις άκουγε. Συνέχεια της μιλούσε άσχημα, της μιλούσε απότομα και της έλεγε σταμάτα, σταμάτα, σταμάτα. Ξέρω εγώ, εδώ είναι η αδερφή μου, δεν μπορεί να κάνω λάθος και κοίταξε εδώ, συμβαίνει αυτή η ιστορία και η αδερφή μου προσπάθησε να τη λύσει και αυτή την ιστορία και... Αλλά στο τέλος είδαμε που κατέληξε. Μάλιστα. Απίθανο. Εγώ είμαι συγκλονισμένος που αυτό το παιχνίδι δεν το είχα παίξει νωρίτερα. Έχει κυκλοφορήσει από το 19. Σοκ το ότι εγώ αυτό το game δεν το είχα πάρει χαμπάρι. Απίστευτο. Μάλιστα. Δεν θέλω να το αργήσω περισσότερο, παιδιά. Ένα ακόμη φανταστικό παιχνίδι σε solo. Το καταευχαριστήθηκα με ωραία μηνύματα, με τι μουσική είναι αυτή, Θεέ μου. Μπράβο. Πολύ ωραία μηνύματα περνάει στο τέλος. Επαναλαμβάνω. Ο Σπύρος έκανε και άλλα 10 subs στο community. Μπράβο ρε Σπύρος, ευχαριστούμε πάρα πολύ. Λοιπόν, να μην σας κουράσω. Ευχαριστώ πάρα πολύ για την παρέα. Καλώς εχόντων των πραγμάτων, να λέμε την επόμενη Παρασκευή με δεν ξέρω τι. Καλό ξημέρωμα, καλό τριήμερο σε όσους θα την κάνουν πάλι, γιατί ταιριάζει με την Δευτέρα. Να προσέχετε τους εαυτούς σας και τους γύρω σας. Την αγάπη μου σε όλους.